Na ye rin ë bɛ̈ny löŋ, ŋa bï milion luɔ̈i? Na de bï ye ya kony, ŋa bï kɔc ke luɔ̈i? Ŋa bï piny nɔm nyaŋ piny? Ŋa bï rɔm ke teer? Na ye rin ë bɛ̈ny löŋ, ŋa bï piac ke looi? Në dït dït ë wɛ̈ɛ̈tdu, kuath ye ku nhial. Wɔ ye mïthku Bɛ̈nydït, wɔ ye rin yic. Acie thïn de lɛcde, ku acie kuath ku kɛny. Mɛ̈thku röörde tɔŋde ku dïnde thɔ̈ɔ̈r. Ë ya nhiëër ye cööt ë wɛ̈ɛ̈r en kɔc ku thou. Yen man cï bɛ̈ny cɔl ë abï tɔ baŋde. Nhiëërdu nïn kɔc cuɔt piɔ̈ɔ̈th kuath ye ku nhial. Wɔ ye mïthku Bɛ̈nydït, wɔ ye rin yic. Yecu yïn cï wɔ ɣɔɔc, ku acie dɔ̈ɔ̈r ka wɛ̈ɛ̈r rial. En riɛmdun nhial kuɛth yïn ë baai. Kɔc ye bɛ̈n tënɔŋ yïn, ye ke thiɔ̈ŋ ë thiëëc. Yïn cï wɔ cɔl lääu nïïm, cɔl wɔ cɔl nïïm piɔ̈ɔ̈th. Në dït dït ë wɛ̈ɛ̈tdu kuath ye ku nhial. Wɔ ye mïthku Bɛ̈nydït, wɔ ye rin yic. Tɔŋ abï ye riɛl, atɛ̈r man bï ke riɛl. Ku rɛm man ë Amalek acï rɛm lë bï ye cök, rɛm cï juëc tɔ na bɛ̈ɛ̈r, kek abï ke tiaam. Wëlke acï kɔn määr, kek anyuɔɔth wɔ tiëm. Lɔku tɔŋ ë piɔ̈ɔ̈th yum kuath ye ku nhial. Wɔ ye mïthku Bɛ̈nydït, wɔ ye rin yic. Ënde dɔm cï kuɛny bei bï ya ë piny lei. Ën cï cɔl cï kuɛny bei bï bɛ̈ny yuɔm athïn. Në nhiam dït ë luɔŋde, duku kɔn ya liɛɛr. Cɔku röt cɔl ya luɛɛŋ, ŋeny ku nyic ku yic. Bɛ̈ny yïn ka bï wɔ mɔ̈ɔ̈r na thiëër ku nhial. Col rin ë bɛ̈ny lɔ̈m ya ya këdu bɛ̈ny. kɔckuɔ yiic, wëër këdu luɛɛŋda buk tɔ̈ në yïn, paanden ye nhiac athɛɛr. Në mïth bɔ̈ wek mïth kek aa, në piɔ̈u ëbɛ̈n ye rɔt jɔt ye lɔ yum. Lɔcku në gup kɔ̈u wɔ cï nïm päl, bän ke wek cök cä gäm. Raan bï döt bï piɔ̈u guɔ jɔl lɔ yum. Të cï rɛ̈ɛ̈c anyaai në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic, wëër këdu luɛɛŋda buk tɔ̈ në yïn, paanden ye nhiac athɛɛr, bɛ̈ɛ̈r ke we nïïm ka, ka tɔ̈ ke wɔɔk, acuk wɔ lööm në buk ka ke gam. Wël ke anyuur wɔ kääc kënë piɔ̈u, ye mïth ke cä bɔ̈ bɛ̈ɛ̈r. Raan bï döt bï piɔ̈u guɔ jɔl lɔ yum, të cï rɛ̈ɛ̈c anyaai në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic, wëër këdu luɛɛŋda buk tɔ̈ në yïn, paanden ye nhiac athɛɛr. Tuŋ Paul Ayum acï gɔ̈ɔ̈r në ke tɔŋ de wël ke Nhialic. Wek cï lɔ kɔc tïŋ ë Yithaya, jam röt de tuŋ de cï röt. Tiɛɛt ë dhööl ë Bɛ̈nydït, luɔi cï dhɔ̈l ke acie la cït. Thuɔɔr cï bɛ̈n abï thöny, kuur thii, ku kuur dïïr kedhie abï rac nïïm. Yen ë ɣɛɛr cï bɛ̈n ë piny nɔm, bï raan ëbɛ̈n miit, bï kɔc cï jɔ̈ɔ̈k ë luaak bɛ̈n mat kueer. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ke ŋa lëu bï gɛ̈ɛ̈r ke ye Yekoba? Ɣɔn tuc en röt gäi dulë, ke yen ye mɛnh bï röt bɛ̈n luɔk. Adït kuɔny ke piny të dït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣöödhie. Bïn de wën de Nhialic dït, ë töŋ de cï ke kɔc ke piny ënɔŋ kedhie. Bï mɛnh de Nhialic dït bï dhil de nyan kënë thɔny ke röör, yen aye kony de kɔc cï jɔɔk ke duut. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ye ŋa lëu bï gɛ̈ɛ̈r ke Yekoba? Ɣɔn tuc en röt gäi dulë, ke yen ye mɛnh bï röt bɛ̈n luɔk. Adït kuɔny de piny të dït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣöödhie. Paan de David Bethlehem de Juda, yen acï ɣɛɛr acï bɛ̈n thïn, adït cï piny cai nɔm, yen ë ɣɛɛr bï ɣööc aŋɔ̈ɔ̈th acie de run de piny, ku kueer de paan de nhial yök. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ye ŋa lëu bï gɛ̈ɛ̈r ke Yekoba? Ɣɔn tuc en röt gäi dulë, ke yen ye mɛnh bï röt bɛ̈n luɔk. Adït kuɔny de piny të dït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣöödhie. Duɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n abï ke nhial ya tuɔɔm ë liny kedhie këda kaca. Cï ɣɔn bï röördït ke piny ciëën kenë mɔcden, ku bä buk ke thök në wɛ̈ɛ̈t ë thoŋ cïk tïŋ, ku duɔ̈ɔ̈r rɛm nhial ku yï kë jam. Ë ya bï ŋɔm ya tɔ̈ ke Nhialic dït, ku cï ke mit en pɔ̈u. Ee yen Bɛ̈nydït yen riaat ë guöŋ, ë kɔc cï ke cï jɔɔk ke muɔɔr pïïr. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ye ŋa lëu bï geer ke ye kööba? Ɣɔn tuc yen ë ke dulë, ke yen ye mɛnh bï ɣok bɛ̈ny luɔ̈k. Adït kuɔny de pïïr këdït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣööthiɛ. Mɛnh acïn cï bɛ̈n bï ɣok bɛ̈ny luɔ̈k, acï ɣok kueet ë nɔm lääu yök. Melik cï dhiëëth ruɔi yen ë luɛŋda, ɣok cï nïïm na luɔi ye kɔc cï gam bɛ̈n thïn man ye Wënde Nhialic. Ɣok cï wä ke kueet ë luɔk bɛ̈i piny. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ye ŋa lëu bï geer ke ye kööba? Ɣɔn tuc yen ë ke dulë, ke yen ye mɛnh bï ɣok bɛ̈ny luɔ̈k. Adït kuɔny de pïïr këdït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣööthiɛ. Nhiërdït ë Nhialicda yen tuc yen dulë bï ɣok bɛ̈ny luɔ̈k. Bɛ̈nydït abuk ya puɔ̈u Nhialic de juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ë mïth kënë, në wän tuŋden cï dhiëëth, man ë Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ye ŋa lëu bï geer ke ye kööba? Ɣɔn tuc yen ë ke dulë, ke yen ye mɛnh bï ɣok bɛ̈ny luɔ̈k. Adït kuɔny de pïïr këdït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣööthiɛ. Melik cï dhiëëth acïn ë määr rɛ̈ɛ̈r Nhialic ku të wän dhiëëth yen. Yen ë ɣɛɛr juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n abɛ̈n thïn bï ke naŋ pïïr. Bï ye cï Nhialic guiir panɔm de la jiëŋda. Ɣok cï Nhialic ke nyuɔ̈th kuöŋ de luaŋda. Ɣok bï dhil anïn run keec. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ye ŋa lëu bï geer ke ye kööba? Ɣɔn tuc yen ë ke dulë, ke yen ye mɛnh bï ɣok bɛ̈ny luɔ̈k. Adït kuɔny de pïïr këdït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣööthiɛ. Ee yen Nhialic töŋ tɔ̈ nhial. Yen abuk ya lɛc nɔm ë wo nyuɔ̈th nhiëër, wo kɔc cï cam në piny ënɔm. Yen acï muɔny ënɔɔnë kɔc ke wëi dɔny yen Bɛ̈nydït. Yen acïn wo tuɔɔc wïnde, bï kɔc cï mat bɛ̈n kɔɔr, bï ya dït ke cieŋ de athɛɛr, ago dulë ye wo thaŋ bï nyin guur. Nhialic kɔc puɔ̈u yen ke melik de melik, ye ŋa lëu bï geer ke ye kööba? Ɣɔn tuc yen ë ke dulë, ke yen ye mɛnh bï ɣok bɛ̈ny luɔ̈k. Adït kuɔny de pïïr këdït dït të rin ke nhial. Yen dhuk ku lɛc ɣööthiɛ. Maŋ Abëër ku tɛ̈ɛ̈u lɛ̈i thïn, ku tääu de raan. Yïn cï kääu tɔ̈u në raan, raan yï gam acie rin bï jɔŋ. Rɛ̈ɛ̈r ke rɔt tuɔɔc në yï nɔm, ku wɛ̈ɛ̈t yï cie de. Ku tum yen agat awär raan bï nyin, kɔc ë duur ku kaam ajak bï piɔ̈ɔ̈th. Alueel raan bï yï guɛ̈ɛ̈r nyin ye koba, ku däŋ awäc kënë raan, aŋuɛ̈ɛ̈n ë piny nɔm ku nhial. Acïn ë ya yen many de gäm, agut bɛ̈n Kërtho. Piny nɔm aye tuur ke tuur ke thɛɛr ɣɔn, të ɣɔn de Thɔdom ku Gomora ater bɛ̈n, acie cïn thiɔ̈k yen jɔŋ rac, bɛ̈i riɛl ë ke cuɔp röör, kɔc ye yïn gam ayɔm riɛl thiëëc. Rɛ̈ɛ̈r ke rɔt tuɔɔc në yï nɔm, ku wɛ̈ɛ̈t yï bï cie de. Ku tum yen agat awär raan bï nyin, kɔc ë duur ku kaam ajak bï piɔ̈ɔ̈th. Alueel raan bï yï guɛ̈ɛ̈r nyin ye koba, ku däŋ awäc kënë raan, aŋuɛ̈ɛ̈n ë piny nɔm ku nhial. Acïn ë ya yen many de gäm, agut bɛ̈n Kërtho. Wai ku Nhialic ee lɔ dhil, alɔ ke thöl jɔt, piny nɔm ë thiäŋ na dhuɔɔm Nhialic. Ku yï duut ë cäk yï raan ku tui wëndu acïn ma raan ë pïïr në yï dut ku thiëëk duut ke cä pïïr. Rɛ̈ɛ̈r ke rɔt tuɔɔc në yï nɔm, ku wɛ̈ɛ̈t yï bï cie de. Ku dum yen agat awär raan bï nyin, kɔc ë duur ku kaam ajak bï piɔ̈ɔ̈th. Alueel raan bï yï guɛ̈ɛ̈r nyin ye koba, ku däŋ awäc kënë raan, aŋuɛ̈ɛ̈n ë piny nɔm ku nhial. Acïn ë ya yen many de gäm, agut bɛ̈n Kërtho. ciɛɛŋ go ciɛɛŋ. de Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek cuk muɔ̈ɔ̈th ë kɔc dït ke Nhialic. Tabitha ya, an raan Saint Paul, Hillside. Amen. Në kë thiin kɔɔr bï kɔc ke JC yen kɔc ke GBC. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, Golden Bell Choirs. Yen tuɔn acï piath arëët, ku lɔ bï yɛn. Ayï bɛ̈ny de nursery and primary. Aywa. Hallelujah. Yecu, ku dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke Kërtho Bɛ̈nydït piɔ̈u kany në raan ë tiɔm nɔm. Wacï ɣɛɛr ke duɔ̈ɔ̈r Nhialic ye köölë, piny ë ciɛɛŋ duɔl ku piɔl ë baar, ku jam cï piny adɛɛr acï ku wɛ̈ɛ̈r wɔ kɔn në rin ke Nhialic ye pïïr. Wacï piɔ̈u miɛt në dït ë Bɛ̈ny Yecu, ku dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke Kërtho Bɛ̈nydït piɔ̈u kany në raan ë tiɔm nɔm. Ku miɛt de wek ku tïŋ në Kalbari, kë cïn yen nɔm thïn, në kë cïn gum abï riɛmde kueer piny, acuku tïŋ wanyïïn në tiɛɛm aŋiɛc kɔ̈u. Wacï piɔ̈u miɛt në dït ë Bɛ̈ny Yecu, ku dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke Kërtho Bɛ̈nydït piɔ̈u kany në raan ë tiɔm nɔm. Cï lik ke jɔ mïth wɔ col wɔ cï cɔl piny në kuande karuɔɔri, duku ber jai, Nhialic abï wɔ piɔ̈ɔ̈ny në luɔi ke buku pïïr. Wɔ cï piɔ̈u miɛt në dït ë Bɛ̈ny Yecu, ku dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke Kërtho Bɛ̈nydït piɔ̈u kany në raan ë tiɔm nɔm. Ku kɔc ka ye bɛ̈n nhial acï lɛ̈k wɔ, ku jɔŋdït ë kɔc nu në thok yiic, yen aa piŋ aröt, ku liep ye thok ye lɔ̈ŋ rut, Nhialic ka yïn ku jɔŋ ë wɔ piɔ̈ɔ̈th thɔɔrë. Wɔ cï piɔ̈u miɛt në dït ë Bɛ̈ny Yecu, ku dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke Kërtho Bɛ̈nydït piɔ̈u kany në raan ë tiɔm nɔm. Wël piɔ̈ɔ̈c ë löŋ ke cuɔl, aye jiëc në wɛi, cuɔp ke cï mec ke yï wec mɛi, wec jɔŋ rac lom dɔ̈ɔ̈r. Wël piɔ̈ɔ̈c ë löŋ ke cuɔl, aye jiëc në wɛi, cuɔp ke cï mec ke yï wec mɛi, wec jɔŋ rac lom dɔ̈ɔ̈r. Wël piɔ̈ɔ̈c ë löŋ ke cuɔl, aye jiëc në wɛi, cuɔp ke cï mec ke yï wec mɛi, wec jɔŋ rac lom dɔ̈ɔ̈r. Wël piɔ̈ɔ̈c ë löŋ ke cuɔl, aye jiëc në wɛi, cuɔp ke cï mec ke yï wec mɛi, wec jɔŋ rac. Bɛ̈nydït ë yïn jɔŋ rac, ku läŋda bɔ̈ kënë ye. Ɣɛɛr bï bɔ̈ de kït ë nɔm lɔ̈ɔ̈m, ɣɛɛr bï tiit kë ɣɛn nɔŋ ŋɔ̈th, bä Bɛ̈nydït tïŋ ë kööl bɛ̈n bɛ̈n. Lɔ, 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 wec ë puɔ̈u, wä yïn jɔŋ rac, ku läŋda bɔ̈ kënë ye. Ɣɛɛr bï bɔ̈ de kït ë nɔm lɔ̈ɔ̈m, ɣɛɛr bï tiit kë ɣɛn nɔŋ ŋɔ̈th, bä Bɛ̈nydït tïŋ ë kööl bɛ̈n bɛ̈n. Lɔ, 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 wec ë puɔ̈u, wä yïn jɔŋ rac, ku läŋda bɔ̈ kënë ye. acïn abadë thök, bï duŋ röt biic. An cï waar, na mɛr piɔ̈u kɔn ke jat manda ku cï jiëc, ye ŋa bï ye kok ba ke nɔm ke jiëërë, wɔ ya cï ku bɛ̈ny cï wɛɛc. Na wɔ jël ku jɔ wɔ jɔ la buk dhiëëth ë wundu, buk juiir ke wɔ piɔl, ago ku lɔ lueel biic ku bï panda tɔ në ɣɛɛric. Wɔ bï ye kok ba bɛ̈ny de rɛm tooi wɔ, buk wɛɛc jɛ piny në piny thok ëbɛ̈n. An cï waar, na mɛr piɔ̈u kɔn ke jat manda ku cï jiëc, ye ŋa bï ye kok ba ke nɔm ke jiëërë, wɔ ya cï ku bɛ̈ny cï wɛɛc. Acï dhiëëth ke wääc ke dhil dhiën ë wɔ dhiëëth në piny nɔm. Dhiëëth de Yecu acï malaika ëbɛ̈n ke madhika ku tuŋ. Ku jɔ lɛɛr de le abiök ë thök lä, ku ka cï cie tuɔl dɔŋ röt ke nyic de ka nhial, ku bïk door. An cï waar, na mɛr piɔ̈u kɔn ke jat manda ku cï jiëc, ye ŋa bï ye kok ba ke nɔm ke jiëërë, wɔ ya cï ku bɛ̈ny cï wɛɛc. dhiac wɔ kääc, we remain seated, ku wɔ bɛ lɔ në lɔ̈ŋda yic. Kënë cɔl gɛm de lɛc, wɔ gɛm lɛc në yeköölë. Kënë ka gɛm wɔ lɛc në yeköölë, ke pɛɛi nïn 13, mafrut bï a pɛɛi nïn 17, but ka kuɔn ke wëi ke ya thac ë lony thïn, goku bɛ̈i pɛɛi nïn 13. So yen pɛɛi nïn 17 akën waar, ë ka yaath ke ka cie waar. Ë ya Bɛ̈nydït atɔ̈ kenë week. Kɔc nhiaar keek në Kërtho, wɔ cï guëër tënë në yeköölë. Buk piɔ̈n miɛt piath ë Bɛ̈nydït adï nɔŋ ŋɛk në wɔ wɔdhie. Ye leec ku Nhialic wɔdhie në athiɛɛiden kuɔ̈t në pïïrda yic, ku cït wɔ nhïïm në yeköölë, në akutnhomdɛn ë JBC Choirs, Golden Band Choirs ke Saint Peter's. Cï man mït wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku loku piɔ̈ɔ̈th yum në tök. Yuku wɔ nhïïm ciëët aya në Nhialic nɔm de niɔpda ku kuɔny luɔida, ku pïïr cï wɔ ye pïïr cï man de lööŋ de Nhialic. Aye Baibul lɛ̈k wook, ye cuk kärac bï aa moony ë Nhialic Awädɛn nhial nɔm, ee buk ke ya gam në wën ë piɔ̈u ku riëëu, agoku pan de kärac ya yöök në pïïrda yic. Yen nyuucku, ku tuku wɔ nhiɔl, ku gamku kärɛckuɔn juëc de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n nɔm. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n Awädɛn nhial. Wɔ cï rɛɛc luɔi yïn kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk, në taŋ ë yuku tak, ku në wën yuku ke lueel, ku në luɔi yeku looi në ciɛ̈n adönda, ku në niɔpda, ku në kuɔ̈c luɔida, në ka yuku ke looi, ku acuk ke lëu në luɔi, wɔ dhiau piɔ̈n ë yic, wo we lɔ piɔ̈ɔ̈th në kärɛckuɔ yiic kedhie, në Wëndu Yecu Kërtho, man cï thou në wɔɔk, pan wɔɔk në kärɛckuɔn cuk ke looi wɔdhie. Në nhuɔɔm de rinku, amin. Ajukon lɔ̈ŋ de pan ë kärɛc. Kärɛcken kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wɛl ɛn yic, abï piɔ̈u ya kany në week, ku pɛl week, ku bï we bɛ̈i në kärɛckuɔn yiic kedhie, ku cɔk wɔ rin, ku ye we thiɔ̈ɔ̈ŋ në piath ëbɛ̈n, ku ye we mɔ̈ŋ në pïïr athɛɛric. Në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bɛ̈nydït liep wɔ thook. Kɔc aa ye thieei, kɔc ë ciɛɛŋdu, ee ya bï nhuɔɔm bï ya tɔ̈, abï ya tɔ̈ ke ya kenë Jɔŋdït Lajik, acït ɣɔn thɛɛr tueŋ, ku ye mɛɛn, ku athɛɛr wadɛɛr. Amin. Yen wo bï dhiac wo kääc, wo bï ket, wo bï miɔɔcdan ë lɛc, abuk gam. wɔdhie, wok ka tɔ̈ kenë wɔɔk kedhie aaye käkku. Yïn lecku në ka tɔ̈ kenë wɔɔk kedhie, ka ye wok ke pïïr në luɔidu, luɔk de duŋkuɔ, ku ka kuɔn ke ɣɔɔc, ku ka loiku keek kedhie. Thiëi wo wɔdhie në ye köölë, de miɛt de piɔ̈u cuku rɔm, waku nɔm de Golden Fern Choir de Saint Peter's, në ye köölë ke pɛɛi nïn 13, ku yïn buku leec në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. We bï jal nyuc piny. Ye nyin yïn secretary Archdeaconry, du guɛ̈ɛ̈r na le nyin, yïn curate de Saint Peter's, rin ke Bɛ̈nydït. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ke ye kööl ë thiekic, Archdeacon, abun, choirs, kɔc dït ku mïth, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak welcome në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në nyin ë Saint Peter's yic, ke we wedhie we kamaan cï bɛ̈n ë luaak we wäc, ku kɔc ke Juba Diocese, kën ke kanithadun, ke paandun, wël bäk rëër we lääu. Na nɔŋ ë kɔɔr, ke ye thiëëc raan thiɔ̈k ënë yïn raan ë Saint Peter's, ku bï yïn kony. Nhialic kenë week, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke curate de Saint Peter's Parish. So yen welcoming speech ka cï looi. Ke raan bä cɔɔl manë, ke raan bä introduction, introductory part, GBC choir de Saint Peter's Parish, ku bï looi Hillary Akɔny Deŋ, en athiɔ̈k, ke floor ë këdu. Yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acï ɛn raan cɔl Henry Akɔi. Ɛn cɔl Macar Dhiëu. Ë kën dɔŋ era cï rɔt looi, kënë ka kɔn cök piny, ku bï jam jɔl tueŋ. Na daai tënë lany ë program, ke jam acï thök tëtï, nɔŋ guest of honor, ku na la woi thökde, ke number 25, closing with word of prayer, which is closing remark, yen Reverend Colonel Daniel Deng. Yen kënë ë typing error, ë suppose bï ya Reverend Peter Alin Maker, the High Deacon of Rajab East High Deaconry. Ŋet ben ke ba lui pit kï chan Colonel aka represented by Peter Garang Asiel. So that is typing error, and we apologize. Then you will pal wok ya wai. Inga ya ma chim ku ka ja lui ka ko jruer. Ka ja ro rir. I think that apology by yen benda Archdeacon. Aŋoot akɔc kën bɛ̈n aya, ke tueŋ acï nɛn de paan nhial aca leec, biäk thiin aba loom, bä kɔc jäl bɛ̈n. Ke tueŋ an cï bɛ̈ny de thööc riëëu de ye köölë, yen guest of honor, yen aca muɔ̈ɔ̈th ku aca loor arëët, ku jɔl a special guest, chief guest, ku invited guest kedhie, nɔŋ luɔi dït ke rou. Wek aa kek luɔɔr kanitha ë Saint Peter Parish rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen këdiɛ̈ abï ya introductory part. Acï bï ya speech arëët abï kuur. Abï ya wɛ̈t de köölë yen cɔu yen cuɔ man nïïm. Ka ba lueel, ku bï biäk dït jal lɔ bɛ̈n ciɛɛn. Kë bɛ̈n wɔ nïïm ëköölë wek akut de kanitha cï guëër, du gɛm kedhie, akut nɔm de GBC, men ë cɔl Golden Bell Choir, GBC. Kek aa akut nɔm de thou, ë yïn da Tikling, piny de Amaluaŋ de Saint Peter, Cirka Deanery, Rajab East High Deaconry, Rajab Diocese. Bï yen kë ba lɛ̈k wek thïn, ë miɛt ë piɔ̈n de ye köölë. Man cï we piŋ në ŋabun, ke köölë në dhiëëth keek, acï lueel ë këde 17. Yen aba la thïn amääth akölic. Yen aköl abä rɛc apɛi, ku Ku atɔ̈ lë. Yen ë run ë 90, yen ë piny de Cirkat. Ka wun ë Nhialic, bï piööc piny paan Anyual, ku bɔ̈ piny de Uganda, ku bɔ̈ ku ke raan ë gut thou, acï bɛ̈n, ku juiir akut de thou, ë cɔl akut de thou. Ku thaa kënë, Cirkat ë ye deanery, ku ye one parish, one center, one center kënë, man thiëëc ye bɔ̈ ke, ë cɔl Saint John, Jebel Yemun, Archdeaconry. Ë thaa kënë, acïn parish cä kun thom acï juiir, kënë mïth thiik tɔ̈ thaa kënë, 2010, ë pɛɛi nïn 14, pɛɛi rou, ke yom läät. Ë thaa kënë, Abraham Deŋ Ajäŋ ë röt dïït, ku abuna John Jɔk tɛ̈n atɔ̈, ke ye junior pastor. Ku jɔ Deŋ jɔ raandït tɔ̈ luaak ëtɛ̈ɛ̈n. Ku Kërthanoi kɔ̈k bï kɔ̈k atɔ̈, aköl atɔ̈ ba juiir amääth lɔ lɔ. Thaa kënë bɛ̈ny bï piööc aye John Deŋ Ayun Deŋ Kuat, ka ye bɛ̈ny. Ku bɛ̈ny de council aye John Garang de Mac. Ku luk tueŋ apiɛth wɔ cath acïn mushkila. Na bï ku 2013 thökde, akën Madiŋ de Yoro kën bäny kɔn lööm, ama ku ma da raandan kek cï jäl, John Majöŋ Deŋ Aguer, ka kun ma thok adiɛk amuk raan cɔl Pathanyuan. In 2014, ka wun de Nhialic cï bɛ̈n piny de Kenya, ë cɔl Barnaba Bol Cuɔl acï bɛ̈n aya, ku mɛr acïn kënë Pathanyuan, ku le akun le ke tueŋ apiɛth. Akun ma thok acï cath lɔ ke piööc, ku biäk de rem thik, bïk maatic, bïk tueny, bïk ya looi. Akun de thom acï bɛ̈n ya rëët 2015, agut bïk diɛɛr piɛth jäl ya rëu. Agut bïk jäl ya mɛ̈ɛ̈n akun de thom ë tɔ̈ piny de Juba, man ë cɔl JJ Choir, piny de Emmanuel, ama Emmanuel Parish. Na ɣɔn ke ajɔ bɛ̈n ke akun de thom ëtɛ̈ɛ̈n, ke kɔc ke jäl mɛ̈n röt. Ku de kë nɔŋ improvement de loi rɔt thïn, ku rin aŋot kë cä akun de thom akën ke waar. Na bï ku të ciɛth wok ëtɛ̈ɛ̈n ka nɛŋ a significant development cɔk looi akun de thom yic. Ku akun nïm ama abun alɔ ke waar ke ëtɛ̈ɛ̈n. Ë thaa kënë, acïn abun juëc acï ke bï waar ë Saint Peter Parish. Ku bï kɔc juëc arëët. 2015 acïn Michael Makol Mɔŋ acï bɛ̈n bɛ̈n tënë, ke abun Saint Peter, ku de kë luui akun nɔm puc. Ku de Pathanyuan kënë Bol Cuɔl, ku yïn Pancol, man ë cɔl Agogo, ku Malɔn Ajök Michael, de ke akun nɔm de thok de ke muk nhial apɛi. Akën 2015 kën thok kaman haya 2016. Ku wɔ cï nɛŋ Miciɛk ku Jɔŋ Thɔl cï bɛ̈n ke abun luaak aman. Ku lui polo ta cïn mac at the same time. Adhiëc kɔc lɔ tueŋ, ku wɔ cï de wɔ ca arëët, abënë Aguer Diŋ bɛ bɛ̈i, kënë John Majöŋ Aliɛɛr, bïk luɛɛk tënë, ku dhiëc Pathanyuan, ke ya pit akun nɔm thom, ku juiir akun nɔm kënë. Agut 2020, yen bï raan cɔl Joseph Ajaŋ Atem, kënë William Deŋ Mabiöör, ku cï Archdeacon cï ke ja waar, John Jɔŋ Wut ja bɛ̈i tënë, ku Peter Aliɛɛr cï bɛ̈n tueŋ ë tïŋ, akën lueel acï kɔn ben, ka kɔn ben Makol Ŋɔ̈ŋ. Now, thaŋ ɣɔn cï Cirkat jäl tekic ë deaneries ke rou, ku bï ke Archdeaconry. Kë Deŋ Ajaŋ ama Abraham Deŋ Ajaŋ ke Archdeacon, ku tɔ̈ Peter Aliɛɛr Maker ke ruler dït, ku tɔ̈ John Jɔk Mawut ke ruler dït the same time. Ku de abun ke tɔ̈ ke cï ke bɛ̈i, man ya cïŋ mac, ku Majöŋ Aliɛɛr ben ke deacon that side. Ku luk tueŋ apiɛth wɔ cath, agut wäär ë 2021, yen jɔl Ajaŋ Atem nɛŋ leave, kënë Deŋ Mabiöör ake yen leave, ku dɔ̈ŋ Jɔŋ Mawut ke acting pastor in charge ke Archdeacon. Ku bï Paul Aguer Kiir ke acting pastor in charge, a lot of improvement arɔ jal looi 2022. Kënë ka jɔl a new era cï rɔt jal looi, yen jɔl a yen information akun nɔm cɔl JB, ama GBC, Golden Bell Choir. Ë thaa kënë, 2020 kënë, ë ka tɔ̈ wän Math Bartholomew Ayuel Wuɔɔr, ke ye bɛ̈ny akun nɔm de dupiööc. Ku dhiɛc paan wäl, kën Bol Cuɔl, ke dhiɛc ke tɔ̈ ke akut thou nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ë ke ŋaar akut ë thou, yek piööc. Agut jäl aguër diiŋ, ku dït wën Majɔŋ Aliɛɛr akutnɔm ë thou ma cï cä wuɔ̈c thïn piɛth arëët. Ë 2020, the same time, agut 2021, awën cä lueel, ke wɔ cï nɛŋ kɔc wën cï ke bɛ̈i, wɔ cï nɛŋ Ajaŋ Atem, John Jɔŋ Mawut ke Archdeacon, ku Ajaŋ Atem President Church, Canon Abraham Col Alak ke Canon, ku Deŋ Anhiany tënë, ë tɔ̈ ke wɔɔk ke ye honorary Canon kën wɔɔk, ë tɔ̈ ke wɔɔk in their time. Ku luk tueŋ apiɛth wɔ cath, luɔi akutnɔm thou cath apiɛth, with our friend, ke Emmanuel Farij, atɔ̈ kën wɔɔk, ë JJ. Ëtɛ̈ɛ̈n, adhiëc ku wɔ cath thïn, 2022, ka akutnɔm da yï wɔɔr, yen ë chairperson. Ku tɔ̈ Philip Arany Wäl kën Bol Cuɔl, ke muɔ̈k akutnɔm de thou. Aŋot kën guɔ cä, ku tɔ̈ Col Manyɔk ke bɛ̈ny de council. Ku tɔ̈ John Jɔŋ Mawut, ë position Archdeacon, ai. Ë thaa kënë, gɛ̈ɛ̈r acï bï tɔ̈. Na geer kɔc, ke John Jɔk ke bï nyaai ku bï Archdeacon jadid, Peter Ler Maker, ku bï person in charge ke new person, yen David Gai Arok. Ku tɔ̈ Paul Aguer Kiir ke Curiot ëtɛ̈ɛ̈n. Ku deacon kɔ̈k atɔ̈ ciëën ëtï. Bɛ̈n ë Gai Arok, ku jɔl a Peter Ler Maker, acïn luɔi akutnɔm thou jäl bï diɛɛr arëët, ku cuɛi, ku ye luɔi la yum kɔc piɔ̈ɔ̈th yadäŋ. Agut bï rin ka akutnɔm de thou bï jäl waar ë pɛɛi nïn 3, pɛɛi 9, 2022. Bï ke cä bï ka cɔl Golden Bell Choir, or GBC, of Saint Peter Parish. Kek aa ke thiëër rinken ë Diocesan Bishop of Rejaf Diocese, Right Reverend Edward Oliver Matthew, at the Saint Peter Parish during the time ke Paul Aguer atɔ̈ ke ye Curiot, ku yen atɔ̈ ke active, adhiëk acting pastor in charge the same time. Thaa kënë yï Gai akënë guɔ bï kuɛ̈k aŋoot in the process ëtɛ̈ɛ̈n. In 2023, ë jɔl a thaŋ jɔl Gai lui fully, ka cï power jal bï gam bï piööc, acan bï akutnɔm thou bïk jal mɔɔl, ama bïk jal piööc, ku bïk cuɔt tueŋ. Akutnɔm de GBC from that time till now, I pray, ku keek amit piɔ̈ɔ̈th, ku allow bïk lɔ looi ke looi ke bïk ke looi. Thaa kënë acïn awun Nhialic bɛ̈n ke bɛ̈ny bï piööc, Gabriel Majɔŋ Thiɔ̈ŋ, ku kuany akut ŋɛɛr Martin Ajin Abɔl, ku tɔ̈ raan cɔl Dola Pɛc ke secretary, ku some members nɔŋ yï Col Biaar, Adan Majök, atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ya ku jɔ juëër apiɛth. Agut bï ke kööl kënë jäl bɛ̈ɛ̈i into public. Kööl kënë aye looi thɛɛr, date 17, ku aye kënë looi date 14, ku looi kënë date 19. But it was incorporated one because of other days kɔ̈k röt looi. Go bɛ̈ɛ̈i date 17, ku luɔiden ke wɛ̈t thiiu tɔ̈ kueer ëbɛ̈n, yen ka cie kööl cɔl tiëi. Luɔi Ajin Abɔl, luɔi Adola Pɛɛc, luɔi Bol Cuɔl, ku Paran Wäl, and the rest kɔ̈k kën ke rëër, ka cï luɔi kënë cɔl tiëi, abïk kɔc cï guëër ke, bï kek lëu cɔt. Yen, na ye run yic 2024, akut adhie ke cath, go rɔt waar, go Majök bɛ waar awun de Nhialic, Peter Deŋ Ayun Agɔ̈th, go buk bï ajuɛɛr de restructure or restructuring bï looi, bï nɛŋ akut bï lɛɛr ë team ke la muk. Go raan cɔl Adola Pɛɛc ɣɔn tääu ke team leader, ku tääu Abraham Gai Nhial ke secretary, ku members ken nɔŋ Col Biaar, nɔŋ Nathaniel Kur Deŋ, Deborah Dan Majök, ku Hillary Akɔi. Kɔc ke ka ye members ka akut kënë në ruɔ̈n yic. Keek aa rɔt piɛth acïk looi arëët. Yen akutnɔm de thou ënɔŋ kɔc thɛɛr ke luui kënë form. Cï Nhialic ke bless. Kɔ̈k cï ke thiaak, kɔ̈k cï thiik, Kɔ̈k cï rɔt upgrade kɔc dït yic ke pɛc atɔ̈. Ku kɔc cï riaar, ku kɔc kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r ke cï diëër pɔ̈l, maybe cï ke thiɛɛk, wala cï aa retire. Ke yen akun wek thoŋ ë rɔt tak, ɣɛn kɛn töŋ ë thïn ëbɛ̈n. Na la guum kɔc ëlë, ke ba yɔ̈ɔ̈k në kɔc ke thou dhetem, ë ke leading members, ke luɔi akun kënë fany ëtök, kënë Paranwal. You can remember people like Dorcas Akun Mac, people like Philip Majur Ayuen, raan cït Athok Mawut, ë dɔc cɔl Nyan Nyɔk, në kɔc cï nɔn. Ënë one of the dancer, cɔl Mary Rɔŋ Biöör. Ajuëc arëët, aa kɔc wën maruf. Kɔc juëc kek aya bun, man Majur Ayuen, one of the senior, one of the junior deacon, man thiɔ̈kë. Ë man thiɔ̈k jiɛɛm wɔɔkë, akun de thou, ama akun de GBC, anɔŋ kë cït kɔc ke thiërdhetem ku bɛ̈t, ke participant, acie just members. Aa kɔc lui participate, aa kɔc diɛɛr, aa young genetic boys and girls, ama aa nyïïr thii ku thii. Kor, nɔŋ raan dït ke yic raan nɔŋ 20, most of them are 15, 16, 9 years, kɔ̈k anɔŋ even 8. Atɔ̈ ya. Aa very young and by the way, aa kek, aa beautiful and quite handsome. Because can I mean, thing cä guɔ këdë. Ye formation den cïk looi, aya kut kënë cï buŋ gɔ̈ɔ̈r aye looi yen a formation ë GBC atɔ̈ within the Bible context. Yïn lë ba buŋ de David kueen, yïn meya, gɔl cök 1, wut cök 3, lë ba kueen bï rɔt yök, akun de choirs, acie just, acie from nowhere, atɔ̈ within the Bible. Yïn buŋ de Colossians, ama buŋ de Colossae, 3, cök 13, lë ba kueen yadë. Ba ye thïn, GBC, ca kunum koor, ca Bible jadë. Buŋ de Ephesians, ama Ephesos, 5, cök 14 la ba kueen aya. Yen këdït kek arëët, yen ë juiir akunum kënë, ë bïkë duɔ̈ɔ̈r de Nhialic, duɔ̈ɔ̈r de wëi, bï ya cɔl thiɔ̈k, kën dugɛ̈ɛ̈r. Bï duɔ̈ɔ̈r ë wɔ duur tënë, bï ya ko, bï nɛn ë network aa tɔ̈ piny, agut cï paan nhial ë biäk de duɔ̈ɔ̈r. Buk cie kɔc ë dhëŋ piny abac, ku wɔ cie dhëŋ ë cïk Nhialic ëyë, en ke matter du yen puɔ̈u. Keek, aa loi keek ka kunum de choirs, bï tiëp ë kɔc aya cɔl lɔ yum. Yen ë luel ka kunum cïï, ë luel ka Golden Bell Choir. Keek, të bï wɔ yen ë context da yum, ke cɔl bell. Ka yum ë guɔ̈pde, ayum acï thöŋ ë lɔ. Ayum ë different from lɔ. Lɔ yen ë gäŋ gäŋ. Lakin ayum ë jiëc, ajakë lɔ jiëc. So yan lɔ yen ë kët kek, ka ye tiëp ë kɔc cɔl ayum ë gämic. Ku raan nɔŋ that knowledge kënë, yen ka loi akunum kënë, ma yen jɔŋdït lɔ jik. Yen, ë kënë thök, den, ke acknowledgement den cï lueel, ë tënë, acknowledgement den tɔ̈ lë. Lueel akɔc de ku thökde, wɔ GBC wɔ lec Nhialic de paannhial. Ku wɔ lec Nhialic de paannhial cï wɔ thiëëc ku cï wɔ gël. Ku cï wɔ jɔl wɔ kööl piɛth cuk rëër. Wɔ lec awun Nhialic, cï Nhialic thiëëc ku yïn piɔ̈u cuk de kanitha, Reverend Abraham Deŋ Ajam. Wɔ lec kɔc juëc ke bï piööc, ku bï piööc juëc arëët cï man de awun Nhialic Philip Paranwal, Paranwal Bol Cuɔl, Martin Ajina Bol. Ku wɔ cï nïm bäth, ë Daniel Dun Apɛi. Thaa cï ke tɔ̈ kenë wɔɔk, acï wɔk aa gël arëët, ku acï wɔk aa jääm, ku acï wɔ piɔ̈ɔ̈c. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ëdë, wɔ gɛm rɛɛc de kaman nɔŋ abun ë luak, David Gäi Arɔk, ku Dupiny Luak, Bartholomew Wuɔɔr, John Deŋ Ayuɛn, Daniel Deŋ Ajök, Peter Deŋ Ayuɛn Agɔl, ku jɔl a kanitha de Saint Peter ëbën, ë diäär ku mïth thii ku kɔc dït, ku wek yuk ke lec wedhie. Në thök, ku wɔ cï röt leec, wɔ kɔc akunum de GBC, commitment da, ku gɛm rötda, ku kuur piɔ̈nda, ku naŋ piɔ̈nda wedhie, acï wɔ cɔl dït ëköölë. Ë ya bï Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r, ya tɔ̈ kenë week, ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Kënë ŋa köl cök ëbën, ë gɔ̈cde ku thökde. Ku yen buk, aba jäl abɛ̈i, atɔ̈ in the process. Ya bï tɛ̈ɛ̈k week, official kɔc bï buk yök, aba ke yiën week. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka ye rakidan de kanitha tɔ̈u nyinde, cï man tɔ̈u wën Archdeacon de Jabith, Archdeacon Peter Alin Maker, wɔ tɔ̈u wën kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kuɔn ë kanitha, cï man tɔ̈u wën röldïn, Abraham Panther Clay, abäk lɔ ke jɔk ya piŋ, guest of honor, sir. Ke hierarchy, këda ye jɔ hierarchy, ku këdun aa jɔ protocol. Aye kanitha ka lon hierarchy. Hierarchy da, cï man tɔ̈u wɔ wën ë Archdeacon de Jebel Lemun aliu, lakin abun ë Jebel Lemun aa bɛ̈n. Cï man tɔ̈u wɔ röldïn, John de Mayen, ku priest in charge Saint Paul, John Majöŋ Aliɛɛr, wɔ tɔ̈u wën kamaan juëc kuɔɔya, cï man tɔ̈u wɔ wën Jose Makirac, ee Archdeacon, out of the country, paan Uganda, Kiryandongo Archdeaconry, wɔ tɔ̈u wën kɔc kuɔn ŋuɛ̈ɛ̈n cï bɛ̈n, cï man Jacob Thon Wan, yen abɔ̈ piny na wɛ̈ɛ̈r yar, ku yen acï dhiɛl a grow, ku akën a wɛ̈ɛ̈r ë pek en, can a thiɔ̈k ɣɛn ëköölë, ku ya ŋic ë pɛɛk ɛn. Wɔ tɔ̈u wën kɔc ŋuan, cï man Diktor Michiek Jɔŋ Thɔn, parish priest, Saint Matthew Parish. Wɔ tɔ̈u wën acting röldïn William Tɔŋ Kiir, Cirkat Deanery. Kɔc juëc kuɔn ëbɛ̈n in the protocol në kanitha wën ë këdan akuma, we cak mɔ̈ɔ̈th choir cï bɛ̈n kedhie, we cak loor aya. Cï man anɔŋ kɔc cɔl heaven citizen, aluel ke ke citizen ke paannhial. Kɔc kɔ̈k ke cɔl JJC choirs, anɔŋ kɔc kɔ̈k ke cɔl and so on. Awïc ke jɔ bɛ lueel ënë choirs ajuëc ëtɛ̈ɛ̈n, keek alë bäk yïn wai rin, ku raan cï ke gɔ̈ɔ̈r apiɛth atɔ̈u. Lakin kë cä mɛth ë raan wën cɔl citizen choirs. I think thaa bï ke ŋoot ke jiëk jam thïn ke rin ke Bɛ̈nydït, we citizen choirs. Acak ya citizen ka buk proof ke ye köölë. Yen köölë, ee big day lɔŋ Saint Peter Parish, ee kööl dït arëët. Ku yen alë bän ke leec, yen nyin cään an bɛ̈ny yic. Yen bïk gam, bïk löŋ ë kanitha bïk riëëu. Da ye thɛɛrdanë, ee rïc lueel ayomda acï waar. Lakin riëëu tɔ̈ wɔ, wɔ në leadership da, yen acï wɔ waar, buk bɛ̈n pɛɛi nïn 13, ke nïn ke diäk abac, ka looi ka juɛɛr buk we wïïk, rin ke Bɛ̈nydït. Ku looi ke ke cï juëër nïn ke diäk abac, kɔc ke alë bä ke yöök, keek aa lui, we bï we jam. Yen ëköölë alë bï ya choir orientation day, mark me right. Alë bï ya choir orientation day. Yen kɔc cï piŋ ka ke maŋ en. Yen abuk ŋic ye yï ŋa cï choir tääu tëden ëköölë. Assembly dun yak looi. Duɔ̈kkë kuc ma lek yen. Wek buk ke mak baden, abuk jal lueel choir ka bï Archdeacon jal lueel ënë kën. Ye ŋa? Ye cï ya number one, ku Saint Peter acï bï mɛi, rin ke Bɛ̈nydït. Yen yïn guest of honor, ke ye woi tääu ë thaar wën ë ka juëc aa ke looi, ku na ca wo riëëu. Yïn Madiŋ, yïn bɛ̈ny Madiŋ, Acol Alir Deŋ. Yen ke wo yen thaar, mafrud bä ye jam, ku jɔ Archdeacon akë daŋ thiöök, ke ye ril bä dhuk maktab bä kɔ̈k a looi, ke ka lɔ ke looi, ke ka ye wo thiëëk yiic. Ku yen ë cï wo diɛɛr, wek bɛ jam ke piny cuɔl, ku këdun ŋa cɔ wo jɔ bɔ̈ tɛ̈n. Yen yïn ca loor bɛ̈ny Madiŋ Acol Alir Deŋ. Guest of honor of today, Saint Peter Garden Band Choirs Orientation Day. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn ca lec MC, yïn ca lec raan kan Nhialic. Rin ke diäŋdït. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, nyin kuɔn yiic kediäk, bɛ̈n MC bï bɛ̈n. Mɔ̈thia, Ramia, ë yen kɔ̈k ë Rejaf Diocese, Saint Peter leadership, kanitha tɔ̈ Shirkat Libya. Denomination, choirs in a different parish. Aca ke muɔ̈th, then cïnë ɣɔn ken gɔt thok kedhie. Leadership, GBC, aca muɔ̈th ëbɛ̈n. Kɔc dït käk Nhialic, wek ca ke muɔ̈th. Kɔc dït ke baai, wek ca ke muɔ̈th. Kɔc ke Junub Sudan cï bɛ̈n communities kɔ̈k, wek ca ke loor, wek ca ke muɔ̈th. Well, rin anɔŋ tëthiin kë rɔt cɔl piny lɔŋ ciëën, ku ka ca ke nyiɛc cɔl yïn awun. Ɣɛn ë cɔl Madiŋ Acol Aliɛɛr Aliɛɛr Ajak. Deŋ acïn deŋ lë tɔ̈ tï. Ɣɛn yen tëthiin ë ke ka looi. Ustaz Juŋ Thiɔ̈ŋ, ca muɔ̈th bɛ̈ndu. Ë yic, aca nyiɛɛi looi ka juëc kööl ë kööl luɔi. Ku yom yen ë yom piɛth wäär, ee pɛɛi nïn 17. Yen ke ben wɔ naŋ ajuɛɛr cït kënë. Wɛ̈ɛ̈t ënë cï thiëc, ku raan thaŋden ë luɔi bï tïŋ, wok yök kööl apiɛth, although ɣɛn anɔŋ commitment yom Sabbath. Ku commitment diɛ̈ bï jäl thök pɛɛi 5, first week, ëna ban jäl la, kan ɛn tɔ̈ thukul yic. Ku man anɔŋ aye thaŋ ŋuan kɛn bï ke wuthan diɛ̈ la thukul, la ɣöt, jɔl a kɔ̈k ke pïïr ke looi, aca ke tɛm kɔn ë ku yïth në jɔl lööm nɔm bäny mukɛn, ku lɛ̈k nɔm bï la ɣɛn thïn. Ke wek aca ke leec, ca ɣɛn yiën fursa ku piɛth, Nhialic abä juɛɛr bä luɔi naŋ kööl dïït, bɛ̈n raan wɔɔk wïc nyuc, ku bï tïŋ, ëmɛn ë mïth ke bï puɔl, ku loi ke ken kedhie. Can pïïr, human activities, ka yï raan ke looi kek aa kɔc mum. Në wek mïth, an bï tɔ̈ wën ë week. Kënë abï juëër, abï thök. Na ye miäkduur, ke cï thath ë tëm raan wɔɔk abï lɔ, alɔ page duön yic ku tïŋ, cï bï thök ëdë. Ɛn thaa 6 miäkduur, thaa 7, raan ë naŋ fursa kaam thïn juëër aa rɔt. Wɔ bä dhiɛc ke la review mar media. So lɔkë puɔl kuany tɔ̈ wën week. Anɔŋ kë bï thok daak, lɔ cɔk daak thok, ba luel, guest of honor aliu. Aba lɔ kɔɔr cök ëbɛ̈n ba lɔ yiëk. Alëu ba lɔ nyuc class yic, ku ca tɔ̈ ɣɔn, ku cï thok cï wuthath cï piŋ, ku daak yen. So ɣɛn tɔ̈ wɔ week në köölë. Akɔ̈l ë cuɔl, ka kuɔny abäk looi ku piny Juba, ka yï cath aa kɔc nuan. Mani ke kɔc nuan, nɔŋ kɔ̈k bɔ̈ tëmec. Ku man bï kek tëmec ku lɛ̈k dhukaal ku cï bï cuɔl. Ku lɔ den arëët, kɔc juëc akɔ̈r aa nyïïn. So adiɛɛr ë bï tɔ̈. Nhialic bï wek yen athiɛɛi ku bäk dhuk ɣɔn kuɔn ë pial guöp wedhia. Kë tɔ̈ wɔ thïn ë wɛ̈ɛ̈r Nhialic, rin cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, aa rin Golden Bell Choirs. Anɔŋ käŋ ke rou, aa contradicting in the meaning. Anɔŋ Golden Bell, ku anɔŋ Golden Bell. Golden Bell aa diɛɛr ke 37. Aa diɛɛr ke gɔc ke diɛɛr ke Nhialic. Na piŋ raan dɛ̈ ka ye duɔ̈ɔ̈r lööm cï yen ku cï cäär. Ku man yen Golden, ca define në yïn MC, Golden Bell meaning de ayum. Ku ayum yen ka yen ë kɔc puɔ̈c ë thukul yic, ku në kɔc ke looi, yen ke löŋ ë metic bï kɔc guiir. Rin kë kek aa rin thiääk kënë kë cï bɛ̈i. So wek, wek akutnhom bï kɔc puɔ̈ɔ̈ny, ba kɔc puɔ̈ɔ̈ny ë ŋic, anɔŋ kë cï kɔc dhil nuan, kaar kë bäk nyuɔ̈th baai, ku abï rɔt jɔɔk ë Saint Peter's ëtënë. Cirkat ë ya paanda, ke wɔ ya akutnhom ë Jiëëŋ, ku Jiëëŋ ajuëc, ee paandït ëwän. Man yen paandït, ee bɛ̈i de bɛ̈i ŋaar në Junubin yiic. Ku wɔk anɔŋ ka juëc nuan wɔk. Akɔɔr bï baai bï juëc bï käŋ thok dhɔ̈l juëc. Dhɔ̈l ben ke baai käŋ thok akɔɔr bï aa luak ë lɔŋë, yen abï cɔ̈k piny apiɛth. Ku na cï luak cï cɔ̈k piny, ke we cï societies kedhie aa cak settle. Our communities akɔɔr rehabilitation and settlement in every aspect of the life. Nɔŋ kë nuan wɔk. Ku kë nuan wɔk, abï wär Nhialic bï cɔl lɔ. Kiɛn wër lueel, ɛn ë raan cɔl Madiŋ Acol, ɛn ë yɔt nɔm 1993. Ku runë, anɔŋ run ke 10. Ɣɔn yök raan nɔm, an, yök nɔm yom juma, ku ë pɛɛi 4. Thaŋ yen yic, thaŋ jön rɔt. Ku bɛ̈n aa lëk wën ka yen kɔc bï lɔ̈ŋ arëët, thaŋ yen Yecu rɔt bï jɔt. So, an, Krithano, ku an, mɛnh luaak. An cï tɔ̈ luaak ëtɛ̈ɛ̈n, ku an dhiɛc agut cï ëmɛn. Kë jäl tɔ̈ ë pïïr yen ke kɔc jäl ŋiaac cä raan ku cï ba cil, aca ciël ëmandɛnë, wek kɔc thii korkë. Kë yïn cie ba ye a mathuul rɔt ë tök, anɔŋ kɔc kɔ̈k bɛ̈n cieŋdu yic bï ya yïn ë mathuul keek. Ayïn dhaman dɔ yï tëë, bï naŋ kɔc yï ke lɔ luɔ̈ɔ̈i, ku ba Nhialic luɔ̈ɔ̈i. Ku lon Nhialic acie tɔ̈ luaak, ba ya cöör luaak tëde cï Nhialic luɔ̈ɔ̈i. Nhialic ye luɔ̈ɔ̈i agut cï të cieŋ, ku të yïn nin, ku të yïn teek, agut cï wɛ̈t ë lip, ku ye wɛ̈t kony kɔc, bï yïn Nhialic luɔ̈ɔ̈i. Na yï jam lueel ɣɛn, an, ya la tïŋ kanitha, yï archdeacon, ku röl adït, ku pastor, ku dupiööc, abï ɣɛn ala tïŋ, na de kɛn cï bɛ̈n attendance yic, bï yïn kën Nhialic luɔ̈ɔ̈i. Kënë kë ca piŋ apiɛth, yïn Nhialic aye luɔ̈ɔ̈i të tɔ̈ yïn thïn. Na tɔ̈ yï tök, ke yïn riɔ̈c, cä rɛc lueel Nhialic de, ku yɛn. Ɛn, an a member of this society. Ye ɣer ayic we lɔ yök, an mɛnhduɔn. Ye bäk luɛɛk ku we yök ɛn, ku jɔn kɔ̈k. Most of the attendant, kɔc bɛ̈n thïn kedhie, kɔc juëc kuɔn aa kɔc lɔ nhial bï pïïr piɛth bï kɔɔr. Ku pïïr piɛth ë bɛ̈ɛ̈i bei wɛ̈ɛ̈r. Ku wɛ̈ɛ̈r yen ke ciɛɛth piny nɔm, lakë Jɔn. Ye Jɔn de jam aya. Jɔn yen ke wël ke lueel Nhialic keek, kek aa ke dɔŋ tïï wɔ cath. Käŋ kedhie aa ke lueel ku looi röt. Man raan ye miɔɔc në wɛ̈ɛ̈r, ku raan ye miɔɔc në kë ciɛm, kë yïn löŋ wɛ̈ɛ̈r en ke ŋuan. Ku cɔk kë cam cɔk kääc, ke ba dhiɛc kë yök. Na cï miɔɔc ë wɛ̈ɛ̈r, ke pïïrdu alɔ rɔt waar, ku yïn kɔc juëc aye kuɔny. Man wek wek kɔc thiikä, ɛn an cï manduɔ̈në. Ë diɛɛr cï ke gɔ̈ɔ̈r, ku bï të riɛl ke jäl kën ke cï dik, ake gɔl ke wɔɔk, wɔɔk ake ke piɔ̈ɔ̈c, buk keek ya nyuɔ̈th kɔc dït. Ɣɔn yen wɔɔk ke piɔ̈ɔ̈c, wɔɔk ke cï lɔ läth ke cieŋ. Acän ɛn an mɛnh Makuac në Bor County. Ku paan Makuac yen ke bï ke cɔl dhiën bei yen ke yï yen thïn, 1993. So raan ëbɛ̈n ë bï guëër jɔl kuc, bï wɛ̈t Nhialic bï dhil bï lööm. Goku mam, wɔ kɔc jɔl kuc, paan cïn kaman ë mïth thïn aliu. Ku wɔ ka tɔ̈ luaak ë tëwën, mïth ku kɔc dït. Ku ke cï bɛ̈n agut të min dɛɛr kual liau, ku le rɔt lɔ bɛ̈n duk, bï wɛ̈t Nhialic bï tɛ̈ɛ̈u piny. Akut nïïm aa cä ke kueen. Këriëëc ëbɛ̈n rɔt gɔt kë koor, ku bï këdït jäl bɛ̈ɛ̈i, cï man nhiɛɛr. Ɛn, an run ke 12 baai tënë. Ɣɔn yen ë bɛ̈ɛ̈i ɛn, kanitha ye tök ke nyuɔ̈th ë kääc, ku nɔŋ piɛ̈nde ë tɔ̈ ë tïŋ, akën bä bï tïŋ ë cuëny, yen ee kɔc nyuc ë thar. Ku kënë cïn raan ë tɔ̈, cïn baai. Alɛɛc agup nɔŋ kɔc ke looi ë kanitha kënë. Kanitha yen ke kanitha jɔ dhiith kedhie. Kanitha tɔ̈ cït kan kedhie, ë kanitha ke dhiith keek. Ayen riëëu ë thok en. Ye lɔ̈ŋden aciëk, ku wɔ gɛm respect to this church. Ku wek ba nɔŋ kë cï looi. Tënë riit piɔ̈u, dun piɔ̈u pɛ̈n. Ye kë yï looi yïn cï, muɔ̈th thïn. Ye kë yï looi yïn ë jëdu, muɔ̈th thïn. Ye kë yï looi lilep, dun kɔ̈k pɛ̈n. Nhialic ë daai raan. Ku na daai Nhialic yïn, cïn dun piɔ̈u da. Dupiööc, aake bï 12, ku cï ya dëmën. Ke yï 12. Ku yï këde, the population of 8 billion in the world. Yï cï dupiööc ke Nhialic këde. Akɔɔr bï ku wɛ̈l Nhialic ku cuɔl. Ku juëc. Acäk lɔ ku ya bun wadhie wɔ kɔ̈t Junub Thudan ɣɔn bï baai cï de riääk. Ku wɛ̈l Nhialic ku ya riɔ̈ɔ̈k. Cïn kë gɔl rɛɛc. Ku wɛ̈l Nhialic ëmënë, yen ke bï ciëëm bei thïn bï naŋ jɔl akuma. Yen ke bï kuïm bei thïn bï naŋ kë cɔl diktor. Ee bɔ̈ bei Bible ye cïn muk mɛ, yen ke the senior book ë kɔn gɔ̈ɔ̈r. Ku jɔl guɔ ke jɔ jɔl ke bɛ̈i, abï jal naŋ kɔc gër tëk. Atɔ̈ në Bible yic tɛ̈ɛ̈n. Na cä Bible a nyïï, kïn du rɔt cɔɔl riëëcë, ë kɔc kɔ̈k cï kuënë. Në courses kɔ̈k, bï yïn yɔ̈ɔ̈k, ee yïn raan theology. Duni gam, yan, kë ca looi, yen ke mother of knowledge. Ee ke cɔl theology. Them ba deet yic apiɛth, ku ba ya jɔ̈ɔ̈r kɔ̈k kɔ̈k. Can wɔ ba ya piööc, bï wɛ̈l Nhialic, bï yiɛ̈n piny nɔm, piny nɔm ada, akën Nhialic akën tuɔ̈ɔ̈m. Nhialic ë jäl ënɔŋ kawajat, cï be tɔ̈ nɔŋ keek. Ë lɔ ke bɛ̈n nɔŋ wɔ, ku wɔ kɔc col, wɔ cï ke lɔny. Lunyda, yen ke wɔ cɔɔl bï Yecu Kërtho në wɔ yiic, ku buk ke lööm, ku buk nyuɔ̈th kɔ̈k kɔ̈k, ku wɔ ya mɛ̈lkë. Yen, na buk jam, kë cieŋda akɔɔr bï maintain. Wek mïth, man tɔ̈ wek ënë, cïn raan cï piɔ̈u pät, raan tɔ̈ thukul yic, bɛ̈ny thukul yic cök, ku yïn Nhialic cɔɔl. Wek yï naŋ muhandisin, wek yï naŋ doctors, wek yï naŋ engineers, nurses, accountant, economists, all aa tɔ̈ wei. Cïn raan cï muk tɛ̈ɛ̈r ke thukul, lööm tɛ̈ɛ̈r we jiɛɛm de yic. Ku lueel ɛn, ɛn ka bɛ̈n ŋic aa lööm ënɔŋ ka, ŋic acie lööm nɔŋ raan tök. Ŋic aye lööm ë thaŋ cïn ë taak. Thaŋ ke ba families kuɔn ba ke jal nhial. Acïn raan cï nur ɣɛɛr cï tïŋ, kë nɔŋ ke yen liu, kën du nur be ba waan. Nur yen ke tɔ̈ wɔ thïn. Kuany thukul cök, ku duɔ̈kkë röt cɔl ke riɔ̈ɔ̈k në ka cï we bï kony. Kanitha duɔ̈n ë cɔl Santa Peter, akïn bï ca kɔn piŋ aa yic, ku yen ka wël maraba bɛ̈n tënë. Akën kɔn bɛ̈n an ë tëëk, although an member an mïth cït kat kɔn cïŋ ënë, kɔn kën kɔn akën Nhialic lueel ba bɛ̈n. But acï Nhialic jal lueel ëköölë, go ɛn bɛ̈i. Ba käk Nhialic jal tïŋ, ee kɔc kuaath. Acie ɛn ë bï rɔt, ee Nhialic ke juëër en. Na kën juëër, ee nɔŋ de cï gany në miäkduur, ku gël ɛn ca bɔ̈. So, wɔ bï I believe in God. Käŋ kedhia, ee Nhialic ke ke looi. Yes. Kë ba lueel, ke kë ban we ba dhil. Wɔ cïn ka yuk gäm kɔc, but ai wël ka yuk yiɛ̈n kɔc. Na cï raan miɔɔc wɛ̈ɛ̈r, ka cïn jiɛɛmde ca thiɔ̈ɔ̈ŋ cï wëu. Na miɔɔc raan material, kïn cï kë nyic ke riɔ̈ɔ̈k, cï lueel ë kuany cök. Thamkë, ba cieŋ, ba cɔl lɔ tueŋ, ku duɔ̈kkë guur ɣöt. Ë bäny, acïn kɔn röt deeku. Raan muk kënë manë, alɛɛc abï lɔ rinken. Cï man kɔn cï ke kueer, ënɔŋ kɔc cak nyic ke tɔ̈ ke lɛ̈n thukul yiic thɛɛr. Rinken acak ke piŋ ke cï muk kënë. Raan lɔ yï cök, ba rɔt tiit, agut cï thaŋde na cï bɛ̈n nhiaar, ka ba nyuc, ku ba lɔ tueŋ. Kënë Nhialic acïn yï dhulum. Wek, atɔ̈ wek luaak, ku cak idara de kanitha yök ënɔŋ mïkëla, ku wek shabab, wek youth, ku wek kɔc lui, gɔl council ke lɔ guɔ̈r piny, don't involve. Jɔk röt tääu affairs ke leadership. Leadership ë kɔc bï la nyääu ke. Na cie naŋ kë loi rɔt nhial ë kanitha yic, ke raan wek cï rɔt nyuɔɔth, na dek yen, an, raan ë ŋɛk. Raan ë Nhialic acï diktor. Diktor ku bɛ̈ɛ̈i wakɔ̈u, ku luel raan abëny ka lui lac, kɔc cï nyic ye ŋa. Yen ye cɔ̈kduɔ̈n. Kanitha këduɔ̈n acie kën kɔc cïn kööl aa. Këden ë bï wek gaai, luɔikë wälë ku luɔikë wälë. Ku lek amɛ̈ɛ̈t, ku lek wɛ̈ɛ̈r ŋäth ëbɛ̈n. Bï bï nyuɔ̈th week. Ku yak röt theei, agut cï leader kuɔn yak riɛ̈u. Bɛ̈ny ye riɛ̈u, yen ke luɔi piɛth aye looi. Ku bɛ̈ny ë kɔc waai. Na lɔ bɛ̈ny abï ŋïn, ke yïn yï mïckëla nɔŋ en, ku le piɔ̈u neer yï guɔ̈p, ke yïn cie raan. Ku këdun looi ëbɛ̈n ariääk. Yak mɛ̈rkuɔn ake riɛ̈u, ku nyïïr ake kuɔn, ku röt thiiŋ mɛn. Abun atɔ̈ weyiic, bishop atɔ̈ weyiic, we mïth thiikä. Acäk raan lɔ ba be engineer kueen, kɔɔr ba lɔ seminary, ke ka looi ku lɔ ŋɛn kënë bishop. Ku ya cɔl engineer, ku be rin ba cɔl a pastor. Acïn kë bï pet piny. Ca piŋ wën yen, thamkë ba Nhialic riɔ̈u, acän tënë ka tɔ̈ ariɔm de kööl ciëën, yen ë bɔ̈ riɔ̈u. Nhialic ee yï riɔ̈u në bï yï looi. Ɣɔn yï wɔ mïth thii kor, ke kɔc kën ke yöö nïïm. Wɔ ke ke piööc, ku lueel na yök raan, ke cath ke ŋɔl, ke yïn dun dal. Na yök cɔɔr, ke yïn dun dal. Na yök raan cï riääk, ke du dɔl. Kɔc juëc kɔ̈k acï ke muk nïïm ë kakë, ku cï ke looi. Kɔc kɔ̈k abï ya dɔl ë kɔc rac. Akë bï ciëën. Can ayï looi ke kër puɔ̈l aya, ku le bɛ̈ɛ̈i ke mïckëla. Agut cï diɛɛr, ku yak cak diɛɛr kuɔn, duɔ̈kkë kɔ̈k kɔ̈k jam. Ee bï la dhui yeth cök, bï raan ë cak dït, ke cï raan de mar piny. Na cak raan wën cï ya diɛɛr ya bï piɔ̈u jam ya, jɔl yïn anyuɔɔth kïn yï raan ë cak dït, alɔ yï riɔ̈ɔ̈k nɔŋ kërɛɛc atääu thïn. Yï dït cam, bï a dït raan ëbɛ̈n bï ker, agut cï pinydä ku yï nyuc thïn. Ale yï nyuɔɔth miäk, ke yï ye la nyuɔɔth ku lec yïn ku luny nɔn a, yïn cï legacy aca looi. Kënë, damkë nɔm apiɛth. Kë cï raan cï pïïrde riääk në kënë raandë, ba ya lueel ɣɛn, Madiŋ Acol ënë, ku kën ku looi wulë, ku wɔ cï lɔ tueŋ, abï wɔ kën abuk dhil looi, ku kën abï riɔ̈ɔ̈k, yöŋ yïn rɔt nhiaar, bï riɔ̈ŋdu bï la bɛ̈n bei në piɛth raandë. Raan yï jäl lueel ba jäl nhial, ë naŋ dirty game cï rɔt involve somewhere, ku yïn cïn background yen, ku bän tääu rɔt ë cök, ku lueel yen ye duŋɔdu, ku duŋɔdu ni, anɔŋ ka ye ke lɔ looi wakɔ̈u. Man yï wɔ puɔl luaak ënë, ŋiɛckï members of this church, kɔc ku ŋɔŋ ka yï ke lɔ looi cuɔlic, ŋiɛckï ke wek ɣɛn adek wek kuëër. Raan acïn ë kuëër ë ganuni, unless ba jäl luel kënë looi bï woi, ku yïn ŋɛk ke tɔ̈, yïn jɔ jam ɣɛn ɛn cäär yen, ku yïn cï lɔ ba cäär ke kuc. Ciɛ̈r ka, ee paan cieŋ Tuic, ku acieŋ Bor, ku acieŋ Duk, ku acieŋ Barkadhal, ku acieŋ Junubi, yöŋö yï wek ë kuöc cieŋ? Ku wek aa juëc thïn, lɔ̈mkë ku ba cieŋ apiɛth ku ba nhom ku ba kakuɔn aa looi, ku nɔŋ kë piɛth bï wek aa yök. Ke ye kë piɛth ku acie kë rac. Nïn kɔ̈k ku bɛ̈n, mɛn Highland abï a jam ɛn mɛn Highland, ku acï ben a jam ya ɛn mɛn kɔ̈k Makuac Payam. Mɛn tɔ̈ Skyline, abï a jam ɛn, ɛn mɛn Skyline, ku acï ben jam ɛn, ɛn mɛn Baidït. That is the socialization. Socialization, ee buk röt tääu në cieŋ, ku buk naŋ motive, ku skill kuɔ, ku attitude, ku behavior toward change, to conform in the human society. We are now on the process of integrating ourselves into the urbanization, and we have a lot of things are missing. Our life is incomplete, and we have to do a lot of work. Pïïr baai tënë, ee pïïr very simple, ku acie kë kɔɔr kë dït la wai. Kɔɔr bï raan aa luui në köŋde, ku dunë luui ke yïn raan de yïn. Cɔl rɔt independent. Independency, yen ke kɔɔr ë piny tɔ̈ wɔ thïn this 2024 le tueŋ. Na yï jam ayï nɔm akuan kɔc kɔɔr, ku yïn cï kɔɔr ba naŋ kööldun ciëën, ke yïn ke kuan wec anɔ̈ny yïn, kuan ba dhïth riɛmdu yic. Ku acïn raan ë dhïth thïn nɔm awɛc. Luɛɛk acï Yecu Kërtho cï nyaai, cïn raan bï raan ba cai kɔ̈u, ku acïn raan bï raan nyuööny wok. Na ye wo mok gam ëtɛ̈n, wo jal nyuööny wok, ë kë nɔm bï rɔt jɔl aa thiic, is subject to that suffering, bï kuat bï tap bï këdu. We ambassadors ke families kuɔn kedhia. Ku nɔŋ kën we bɛ̈i Juba, ba bï ya nïn piɛth. Ku dhil Juba a well protected town në mustawa the country. Acï kë lëu bï muɔɔr nyin ëtënë, acï anɔŋ business dun looi abï thaa thiɔ̈k rou, bïn pïïr. Yöŋ wɔ bï rëër, ku thuk aa cath de bac, ku acïn yïk looi ku. Ku ɣɔn ke luɔi atɔ̈ ë Madina. Na cïn skill, ke yïn cɔɔr raan cï Madiŋ acöör, ku le Madiŋ, ba lɔ piɔ̈ɔ̈ny an, tiɛɛn këde luɔi thïn. Abï lɔ ku nyuth yïn nïn ke dhorou, na nyɔc acök ku nyic, ke yïn jël, ku nyic këdu ba ya looi. Raan yï miɔɔc rɛy, ku acie yï nyuɔ̈th wëër, ku yïn raan yï käŋ, yïn yɔt wecök ku wek nyuɔ̈th aa wɛ̈ɛ̈r, ba ya la dëp atök. Ye yïn ŋa lɛ̈k wëu ŋuɔ̈t piny cït, ka dït ba jɔl a tak, ku we kuc Madina tɔ̈ thok thïn. Raan ë lɔ tueŋ ë raan ŋic kadït, na nɔŋ këdït lɔ ku tïŋ yïn jam lɛ̈k ɛn, am naŋ amäära cït man dändï. Kë yïn lɔ rundun Congress cie kë jɔ jɔ ye. Acan ayuk kɔc ɣɔn thɛɛr thoŋ Jiëëŋ, ë ke cï wok nɔ̈k, ku bär ku gɔl en ku luel ɛn, an kɔɔr ɣam, kɔc aa gäi, yöŋ yïn thii ɣam wën raan tök, aa riŋ jɔ yen tuŋ. Cï wɔ dït, adït ba la bäny le yïn kɔc tɛ̈ɛ̈r. But abä ku gɔl la yïn ë lɔ̈m kï yïn, yïn ku jɔl anäär, anäär aguɔ jɔ yïn thii koor. So yak ya aiming high. Ba ciɛ̈r Junubin, ku ba ciɛ̈r kɔc wok piny nɔm. Man tɔ̈ wek tënë, wek cak nyic, wek kuc ɛn, wok aa jɔ tïŋ rɔ̈m ënë. Wɔ cï röt nyïïn. Dun nyïïn ca rɔt nyïïn wën yïn dum ë lɔ riɔ̈ɔ̈k. Bï lɔ luui thïn ku bä ba riɔ̈ɔ̈k ku luel yen aba yök raan de yen aba ba yök. Yes, anɔŋ kɔc lɔ podium nɔm cï man can bɛ̈n, an cie politician. Cïn mɛn thëm siasa muɔ̈k, wën nɔŋ kë yen a cɔl kan muk, an raan abac. Ca woi nɔŋ kɔc käk thiëëc lueel, raan nɔŋ supporters ke kek thiëëc, ku bï të cït ënënë, ayek ba bï tek yök bï la dhuk kënë thiëëc. Instead to mobilize number of 100 people, cï ke yök cï manë, ke bï ke attract tɔ̈ ke kɔ̈k ke, abï ku lɛ̈r ke ku thiëëc wei. Yen ë cäŋ kënë. Buk kɔc ya thiäi roor, nɔŋ kɔc jam lek yï kɔ̈u, yïn bär ku loor rɔt yïn raan ke bï liep aya luui käk paanduɔn, ku päl käk akut nɔm ke yen ke yïn cɔc raan. Yen aa lëë week, arëë ɛn ë cɔl Madiŋ ku bï ɛn ënë. Ma kɔc cï wok ë cin, kek aa ke cɔl a. Raan wëu aba cɔl cï ɛn, we mïth cï tëë kor yɔ̈k. Okay, kë ba lueel, ke wek arɛ̈ɛ̈r ënë wek cï graduate of university wek kɔc thiikä. Yen ke cɔk duɔ̈n wek kɔc thiikä yadë. Ɛn acï thök jam a Juba, University of Juba ɛn. Cï bï lɔ University of Juba. Cï bï lɔ University of Nairobi. Cï bï lɔ Makerere. Cï bï lɔ Cairo. Cï bï lɔ leader. Cï bï lɔ Lukuɔn. Wɛ̈t rin ke ben wɛ̈t riɔ̈ɔ̈k wun ë wek. Ɛn kuën tim bän Thabura, yen Ustaz, yen thaŋ ë tääu ë kɔ̈u, ku can bï nɔm ë diu. Ku ɛn kuën nuur nyin jam ë Juba, ku ɛn kuën bï rït cɔl Walik. Na jɔl a yï tɔ ciëër ka de kaar ba nyin, ku ka kuɔ ayek looi, ku yï nɔŋ internet, ku yï nɔŋ smartphone. Ku wɔ ke cïn smartphone, wɔ ke cie dek soda, ku wɔ cie dek piu tiɛm, wɔ dek piu ka bɛ bɛ awaŋ gaki. Ku wek man, wɔ dek piu ke Christian man ne cïn kan nyan nɔm ënë, yöŋ lek ba kɔɔr ɛn luel ba luel wek. Na cï paanduɔn dït, ke kuarkuɔn nɔ̈k, ku ke wurkuɔn nɔ̈k, ku ke piɛth ë wën week, awek nɔm goodwill. Yöŋ cï wɔ piɔ̈ɔ̈th jäl yiic, bï raan bï paanden jäl bɛ̈ɛ̈i bei në duupi. Wek we nyïïr, cakï thiëk kääc, thiëk yen kɔc thiaak kɔc kor. Cɔl raan thiaak raan run ke 20, en ke nɔm bï deet yic pïïr baai. Family ë kɔc am, bä rɔt dɛc puɔɔr baai, bä kɔc wuöör, ee yïn lɔ yiën, bä piɔ̈u thök cieŋ. Ana cä kɔc piŋ ke diɛɛr yïn cie diɛɛr wek kɔc. Yen ke cök duɔ̈n röt thii, pälkï röt kursa, ku luɔikï käk kë kɔc cɔl nɔm ku tiɛp. Ë nyïïrkë, abï wek cɔk piŋ ke, ku wek aya wek ke kɔ̈k cɔk piŋ ke. Yen ŋa jam cï bɛ̈ny piŋ rin ke, ku raan ëbɛ̈n nɔŋ yï kuɔt raai, ku Nhialic ë wɔ ca wɔ dhiäk, ku wɔ thöŋ, ku kë looi moc alooi tïc. Yöŋ ë wak ë thiëëc, buk ke ka ke buk aa looi ku wɔ lääu. Na rɛ̈ɛ̈rkï Juba tënë, awek gël keek akuma duɔ̈n, ku acït kë ben wɔ nhiaac, ku acïn raan mac raan, ku acïn raan kë liim, ku we wiëëk, yöŋ kɔc wïïk thukul yic. Ku ke wërëk ke yen yïn ku miɛt wut thathiin bï piɔ̈ɔ̈c. Tiëŋ, cï man kɔn wa cï tiëm dhil bɛ̈n. Raan ë dhil bɛ̈n man tiëm rɔt, bä rɔt cuɔl. Hukuma na ke gɔl cök, ku na gɔl kek apiɛth, yïn bï kuën Junub, yïn yïn scholarship. Ku na yïn scholarship, yïn ya international student. Na lɔ bɛ̈n baai, ke rɔm luöi gɔl. Acïn mɛnh cä kɔn tïŋ la paan Kawaja, paan British, ë Junub. Ai jäl ke la East Africa. Ku të le të ŋɔ̈ɔ̈ŋ kɔc. Kɔ̈kë, aŋɔ̈ɔ̈ŋ alɔ wɔ ka thekï wɔ Junubin. East Africa, aŋɔ̈ɔ̈ŋ ëbɛ̈n, ë duɔ̈ɔ̈r ke ke dhïc ku wɔɔk. Wɔ ka thekï wɔ Junubin, awɔ wei ke ŋuɔɔc yï kɔ̈k dïïrken. Yöŋ yak nhiaar, ba rɔt thöŋ ke nyïn, ba rɔt thöŋ Ugandin, ku ka wërke. Ayɛn jam wala paan le Berlin ba lɔ London. Na ca London lɔ dääk yïn lɔ Berlin. Ku dï jam a lɔ yï Africa, yöŋ döŋ. Ee bï kɔc lɔ piööc bï kɔc ya mujrimin, ku le kɔc piööc siasa, ku du akuma ba kën akïm bï cuɔl yïn thiaan akuma. Yïn ye piööc kën bï a lɔ luöi kɔc. Wën nyin kuɛny ë ke cɔk wɔk la gär wäär. Ku ayï rɔt jël paan ë bɛ̈n bei, ka cuk ë bei taak ke wën wäär. Kenya cuk tak man bï raan ba lɔ piööc thïn. Ku Uganda cuk tak. Të cï ke wɔ tuc thïn, wɔ ke cie kɔc ke nyin. Man cie ke lɔ ka wɔ tɛ̈k riöp man, thuuk cï man yï ke kɔn liir cin ku ka juëër ajuɛɛr. Ake dhɔ̈l kɔc. Thäm du ba ya number one, ba ye we mïth ke ka ku ye kööl. Yï Bible yï dɔm cïn cuc, ku dɔm londu cïn cam, cän Nhialic ë tääu kɔn cuc. Dun ë riɔ̈ɔ̈c ë ka ke piny nɔm, raan Yecu Kërtho gam, të cï nɔm cïn tiɛm ageer, acie riɔ̈ɔ̈c. Wal wään döŋ yen ë tök, ka ke cï ke lɛ̈k en amuɔ̈k ë anɔm, bï tiëm ɛn. From 1993 up to today, cïn ka riɔ̈ɔ̈c. Ë Nhialic kuöc ka riɔ̈ɔ̈c, yen ka riɔ̈ɔ̈c Nhialic. Ku aye raan ë ke ca riɔ̈ɔ̈c, ku acïn kë le bä kuöc lɛ̈k raan. Kɔc ke yök nɔm, aa kɔc geer rou. Tiŋ tök acɔl Aluɛl Nɔŋ Dït, akën bä bï yök. Ku raan ë cɔl Gabriel Ŋaŋ Akɔ̈l. Yen ke ya ɛn, yen ke jɔl mama diɛ̈ bɛ̈ny kën baba, ku jɔl ku kɔ̈ɔ̈c, jɔl ɛn jïï nɔm. Ku jɔl pa, jɔl dupiööc, raan ë cɔl Majiɛr Agol, ë ya assistant bishop man, or something. Ë? Ë kanon ëmɛn. Ë ye dupiööc, dupiööc cï miɛt ŋadï, cï miɛt Magak. Bï ku jɔl yïn kɔɔr, ke ɛn anhiar kë cï raan tök ye aa kɔɔr ɛn. Can ɛn, anhiar kë piɛth. Anhiar kë piɛth. Ca ciɛth kë man yï wä ŋïn an cäk. Anhiar kë piɛth. Na jɔl yïn kueen, go ke gɔl Jɔn, gɔl Jɔn Agak. Jacob, gɔl Agak. James, gɔl Agak. Go Joshua, le gɔl an ke Joshua. Na wën ë cɔl Joshua. Anɔŋ raan nyic ɛn, kɛn ë cɔl Joshua, ke arin jɛkɛ. Na lok lɔ thukul yic, go luel yïn rin ka bï kuany muɔɔr, go Madiŋ Acol Deŋ Aliɛɛr guɔ tääu. But ɛn, ë cɔl Joshua rin cië, ku raan ë yïn lueel, ë Martin Majiɛr, yen ke kuen rin gɔl jiëc, go lɔ ku lɔc Joshua. Joshua cɔk yöön. Yen ke raan ë tïŋ mïth ke Yithriɛl bï ke laar panden, ba cïn Moses cïn thok. Yen ë Kiir Mayar, ya tääu ke ye Joshua de South Sudan. Nɔŋ kɔc yen cɔl Joshua. Aliu, ai lui. Go ke lɔc, ba ya wuɔ̈c wën ë kɔc. Piɛth acä jam yï wa can piööc. Wën ë kuc thoŋ Jiëŋ an cie gɛ̈r Bible. An kïn piööc në ŋadï, në thoŋ Jiëŋ. Aya kueen ë thok kɔ̈k, aya kueen ë thoŋ English, ku aya kueen Arabi. Ku akën yï ëmën ɛn alɔ thukul yic ëmën. Thukul ciëën ke ciëëk, a thöl ke thok. Ku na cak thöl, kan bï rɔt thöl ë lɔŋduɔ̈n bï ɛn bï tääu ŋadï. Ba we piɔ̈ɔ̈th. Na cï löŋ lɔ ke cuk bäk raan wɔ ke naŋ kɔ̈k kendi ke bɛ̈i, cïn ë löŋ bun yïn ba gam. Ke yïn bï wël Nhialic abä dhil luöm ke yïn. Can kɔ̈k thok piny nɔm ke ku lɔ kɔc paan nhial. Ku na lɔ jɔl lɔ paan nhial, ŋɛk yïn cïn yï wël Nhialic bï rɔt pïc ëdë. Yï jɔk abä ke yök ke tik kɔc. Ku dhɔ̈l abä ke lieu thaar ke rou. Ku dhil yï jɔk ë tɔ̈u, jɔl a dhil yï Michael, jɔl lɔ, jɔl ë leec piny ku cï lor rɔt, yï lɔ ke lɔ piɔ̈th ke rɛɛc. So kɔɔr buk kɔc, buk ke piööc, ku wek wedhia, wek aa subject ba kɔc piööc. Raan ëbɛ̈n cï döŋ wei, ku wël Nhialic yic, piööckë, bï nyic bï lööm. Duɔ̈kkë nɔm liääp ë cɔɔl në yï wek ë piŋ, kë nɔŋ kë liëë baai nɔm, ku we yak we thok der, ku yak lɔ̈ŋ tawali. Kul ma bï naŋ kërɛɛc tuɔɔl yak thiil, thiil ke yen gäŋ tiaam. We cï ben ram mïth man cïn we bɛ̈ɛ̈i kemic, wek kɔc dït. Raan ë piŋ, Ku anɔŋ Adöt, acï bï ram. Tamkë, ba baai, ba looi. Ë paan, ë paan tök. Na luɛɛl rɔt ëmënë, kan bï kaar wën kuɛc wei yït ënë, bï raan dɛ̈ lɔ bï gäi. Wën ë cök duɔ̈n, wën nɔŋ ë kuɛɛt cï man ku wek kuöc keek. Yak raan ëbɛ̈n woi, kë nɔŋ kë bï kuöc yïn, ku duɔ̈kkë raan ëbɛ̈n woi nyïn ke tɔŋ ba ya cuɔp wek ë kɔ̈th. Man yen, nɔn can kɔn lueel thïn wäär, luɛl aweek, wek röt thii, wek nyïïr, duɔ̈kkë röt yen burden, bï kɔc röt aa kuëëŋ, cï man ee këdït jäl war ënë. Kënë amuk Baibol jiëëk, wek Baibol cï niɛu. Alë rɔt jɔ nya yɔ̈ɔ̈k lueel na jɛn gam, ee yïn kun rɔt. Pany Baibol jiëëk. Nyan thiin ee confusion ya yen, yɔ kuc rɔt kuc. Aŋiɛc bɔ̈ mony thiëëth, raan bï la muk, ku muk kɔ̈kken, ke bɔ̈ ku jɔl ë tɛk ke wäär cïn kuëëŋ. Ku yïn cï tuɔl ë cuɔl ë bäk bï laai. Na lɔɔr aba dhoŋ kɔ̈u yïn acï kuëëŋ ku lɔ. Kɛn ë wiɛr piny man ë nɔm kë be looi. Nyaai kë lon ë kë bï looi, bï kɔc röt aa cɔl akuëëŋ lueth. Ɣɔn yï wɔ gɔ̈k, wɔ gɔ̈k thaŋ en kɛn jö, wɔ ke jö gɔ̈k Facebook ku jɔl a WhatsApp. Ë juɔk wë gɔ̈ɔ̈r ku bï tuɔɔc ku nïn alooi ke dhorou. Ku jɔ thok kual abëë nyääk ke kual acie bɛ̈ɛ̈i ke nyic. Bä ku jɔl ku du kueen, na cï rït jiɛɛm luel yïn ja kɔɔr yïn kääc. Cïn yï tɔŋ, ku man wec röt acak lu. Acï raan rɛɛc, cï raan rɔ̈k loi mobilize cï ŋun ë kɔc. Yöŋ en ë baai ciëëŋ aya bï baai dhou. Yuk kɔn Nhialic man kën wä kɔc jɔk. Kɔc Nhialic luööi, riɔmden acie thök. Man yï wek Nhialic luööi, riɔmdun acï bï thök. Ku dun piɔ̈u kɔn ŋaau kööl ciëën, aba kë luui ë kë dhuk kɔc ciëën, kë yïn cï kë piɛthdu ca looi, aca nyaai. Nhialic ee riɔp raan ë gum, ku wek wedhie wec gum, cïn raan kën gum. Na piɛth pïïrda, ku wɔ ke kën Juba luɔi buk bɛ̈n thïn, aa dhuruk ke baai. Na cuk bɛ̈n, matkë we yiic, ku ciëëŋkë tök, ku cakë röt kɔ̈k piɛth, ku yakë ka yï kɔ̈k kuën ke looi, yakë looi. Alɛɛcdiɛ̈, ca gäm kɔc ke cɔl lɛɛr. Kɔc, ë cïn kë bä bï yiɛ̈n week, ke wɛ̈ɛ̈r ë ban wok kuɔny ku jam. Ku jam ke töŋ ka rïïr piny nɔm. Jam yen ke töŋ ka rïïr piny nɔm, acän bä wɛ̈ɛ̈r lueel, ë ke Nhialic ke yïn cɔl lueel wɛ̈ɛ̈r, ku acie yïn nɔŋ riɛl yï rɔt lueel. Ŋa yen ë wok jam, abun ëbɛ̈n ku gɛm lɔ̈ŋ ke jam Nhialic, cɔl en gɛm wɛ̈ɛ̈rë apiɛth në riɛɛrdun lɛc. Man kɔc cath tɛ̈n nɔm, an, raan tök kɔc cath tɛ̈n nɔm tɛ̈n, cɛn jam man week, ku aya thɛɛk ka cä bɛ̈i nɔm week. Wek yï thiëëc cä looi, ku wek we yï röt, ku kanitha kënë, ee kanitha bï cɔl dɔ̈ɔ̈r thɛɛr, agut ka piɛth abɛ̈n lɔ thïn, bɛ̈ny mac baai abɛ̈n lɔ thïn. Na piɔ̈nkë kɔc Catholic, anɔŋ muckila, ku we duɔ̈k kɛ̈ɛ̈r thïn ba dam lɔ gam, dɛ̈l we thok. Na piɔ̈nkë Seven Day ke nɔŋ tɔŋ, we duɔ̈k lɔ thïn. Na piɔ̈nkë Muslimin ke nɔŋ muckila, ka nɔŋ ŋic kɔc cït week, ë ke jiɛm, duɔ̈k dam jiɛm bä ke lɔ kuɔny, yöŋ kɔɔr wɔ thïn. Wɔ ye cɔl Protestant, Protestant, wɔ kɔc ECS. Ë piny nɔm ke jam yuk kɔc cï jäl ë löŋic. Can aye luel abï kɔc tɔ Catholic, goku luel lɛ Catholic acï lɔ ke kɔc. Ka ye ke looi thïn acuk ë kɔn. Yen ke nɔŋ ECS. ECS mënë, atɔ̈ kanitha cɔl Canterbury. Ku ɣɔn yï wɔ mïth ë kuöc, ë ye cɔl Calvary. Ɣɔn yï wɔ këde diɛɛr, nɔŋ cï nɔn ë Calvary. Goku cɔl yï tëde tɔ̈ Jerusalem tït. Canterbury kï, yen kï tɛ̈n London, Westminster. Ayen ë kanitha de Queen wala King. Okay? Yecu akën kɔc ken gam, ku bï ku gamku, aa kɔc ya piny wën, ya ŋö ye door, ke lɔ ke mɛnhduön. So nebi acie gam pande. Gam ke ke kɔc kuɔ̈r we piɔ̈ɔ̈c ke ka nebi kuɔ̈n ku ke wai wei. Abï rin atuɛny kul ke kɔc dï lɔ wat. Bishop abɛ̈n bei wei, assistant bishop abɛ̈n bei wei. Any title kɔɔr abɛ̈n bei. Wec bɛ cï ruɔɔk. Wec Jerusalem acä tïŋ nyin ë nyin kë, kë tɔŋ ram thïn. Wec Israel acä ke jäl tïŋ në tɔŋden ë Gaza. Ku Gaza tɔ̈ Bible yic, tɔ̈ Isaiah. Bï naŋ nyïïn man buk röt ba nɔ̈k ke kïn ya kɔc cït wɔɔk. Ma lëu ku Nhialic ku loi wurë cï keek. Ɣɔn ë lɛ̈k wɔɔk aa lɔ̈ŋ abï kanitha rɔt yuic. Ë man jiɛɛm wɔɔk, ya cï këden ke yum ë lɔ̈k anuan ke bï kuɛ̈pë. Taman cï ke kɔ̈k ke tiaam ë ke ke dhal. Acan Yecu cï tök ke, wɔ ŋa tɔ̈ Yecu wɔ ke kɔc cool. Ku raan tök ke Yecu ke riɛl. Ya kɔc kuɔny bɛ̈i, bäny anuan. Na nɔŋ kë thiin yic, kï gɔl wuur ku muɔɔr, dun la gɔl bï, mama, doku dɔ̈ɔ̈ric. Yïn raan pääc ku mɛ̈th kɔc, salam aleikum, cï we ruɔ̈n ku ca pääc. Nɔŋ kɔ̈k tɔ̈ we yï tënë raan acie kɔc thiic, na thiic yen ku mɔ̈th yen ke bï kɔc luöi macakël. Ye wïc civilization ë këdun jɔl yɔ̈ŋ yï cï yök ë Google yic, ka lëk piööc yï thukul yic. Yïn kɔc cie ke muɔ̈ɔ̈th. Ye ŋa cieŋ ë tök ë kï, raan cï nɔm raan? Dɔ̈ɔ̈r ë gɔl baai, ku acï rɔt gɔl bï, juak ë gɔl baai, ku acï rɔt gɔl bï. Ciɛ̈t tök dhil alou. Yak ambassador ke cɔl, ba paan, ba dhuöör të yen ë cɔɔl. Ka ka jiëër ë kuɔn, wek wär amɛthkïn, ku na nɔŋ kë ŋɔ̈ŋ raan nyin, kë raan agɛm rɔt, ku lɔ bï raan thou, cï man kɔn dït buɔny thou rin ke baai. Ku week, aköldï cuɔl, ku dhaman wën aca jɔt. Wek cak leec, Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Nhialic bï wek aa ciëën. Bï këpiɛth ëbɛ̈n, ku rɔt gɔl ëkööl ëlë tueŋ ku kɛ̈ɛ̈t kuɔn yiic. Na nɔŋ anuaan, bä kan piny bï Nhialic bï tïŋ. Wɔ wedhie wɔ kɔ̈k ëdɛ̈n. Akën raan cä bä yen cïn, yen ye woi ke cïn kanitha, ku jɔ raan aa kuɔny këdun tɔ̈u yïn thïn, piny bï Nhialic luɔ̈ɔ̈i. Na yï lɛc tïŋ piɔ̈u në kaken, ke ye ke kɔɔr bï ke ya luɔ̈i kɔc, piny bï Nhialic luɔ̈ɔ̈i. Thäŋku bä ya mïth piɛth, bä ke kɔc dït kuɔn ke, bä ke jam nhial. Ku Bɛ̈ny Kërtho we leec. Ai chairperson, the choir, GBC, yen ë ŋa bï bɛ̈n ëmënë? Daniel Adol Apɛi, yen ë ŋa bï bɛ̈n? Athiɛɛi Nhialic pïïr, ladiu kɔc choirs. Yen acï Nhialic paan nhial acä bɛ leec, në kuny cïn wɔ kony wɔdhia, ku kööl cït kënë cu rëër, guest of honor, Madiŋ Acol, ku jɔl a patron of the day, Engineer Majar Agany Aguto, ku special guest, Ustaz Simon Yang Deng, abun kuɔ kedhia, jɔl a kɔc cï kek cɔɔl ëbɛ̈n, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔŋdït anyek. Yen ee këde miɛt piɔ̈u acan bï wɔ nïïm bɛ mat në ye köölë, ke wɔ jam në këde GBC. Yen history acï bä cä riëëu cï kueen ŋiɛt ënë, acan bä jam thïn. Akɔ̈k ke looi luɔi thɛɛr kë lɔn ke ka lɛ bä kek lei, në luɔi ënë cï looi acï bï jäl bɛ bï deet në ye köölë. Honorable Bun Thiɔ̈ŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ya de bɛ̈ny. Ee raan töŋ kɔc kën ɛn thïn wäär yen gɔl wɔk lon yen looi ku në ye köölë. Can bï määr kɔc wïïk ku wäär ye ke cï wɔ kony, acakë bï kueen ya ŋɛk ku ŋɛk. Ee kënë acï bɛ̈i, lakin Nhialic de paan nhial ayic këdun yen ë ca gam wäär ë ciëndu, ku ke nyiëëku nɔm yen ë yiɛ̈n këdun yen ë yiɛ̈n yen. Ajuɛɛr yen tɔ̈ wɔk thïn man köölë, ee këde wïc ke diäk, ë ca piŋ nhial, ɛn ë tɛ̈ɛ̈u në bääny de GBC në ye run. Ku ke wïc ke diäk, ke ka cï wɔ ka juɛɛr yen cï wɔ nyuc tënë, ka cï wɔ yen looi thïn, yen program ë yɔ̈ɔ̈k ë tɔ̈ thar ben nɔm. Ke na bär kïn ëbɛ̈n, ke dukï cï looi, dun riɔ̈k. Bä ruk dɔm thok bï tɔ̈ en thïn, ku laar ë tueŋ. Ɛn ë yök program ke cï Martin Ajin Abuɔl, kenë members ke GBC ke cï gɔl, ke luelkï ka buk looi, lakin ku jɔ dhaman jɔl ke guɔ mook, guɔ bɛ̈n ku dam thok ku laar tueŋ. Kënë yen ke tɔ̈ yen, tɔ̈ yen. Na cä kääc wäär wën ɛn, abun luaŋda, bɛ̈ny de dupiööc, ku kïn kë gam wäär acan bï ɛn yɔ̈ɔ̈k gɔ̈k arëët, acan bä kɔɔr akëlim bä ke lim, ku bï ke cin gam ë adɛ̈ ke nïïm raai tɔ̈ luaak ëbɛ̈n kën keek, ke kööl cït kënë, ë të kën ku deer. Abun looi cï man wën wɔ yen. Bänykuɔn cï dac kum diäk de dupiööc, ku jɔl aa kɔc ke GBC, aca kek muɔ̈ɔ̈th ku aca kek leec. Ɛn anɔŋ tiim ë tɔ̈ kënë ɛn, ke kɔc ke tɔ̈ kënë ɛn, apiɛth na tɔ̈ kï tënë, ke ke bï bɛ̈n, acan bï raan dɛ̈ de wël bï keek tïŋ, acï ɛn lui etök. Ɛn anɔŋ kɔc ke tɔ̈ kënë ɛn, raan cï man Akɔc abï bɛ̈n lɔ̈ŋë, Ustaz Satan bï ke rou. So, apiɛth acan bä bɛ̈n bï wek tïŋ, ye kɔc yïn ke looi ajuɛɛr në yeköölë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ke kɔc ke ca ke tïŋ tënë, ke ka tɔ̈ kënë ɛn, ke ka ke luɔi wɔ ke luɔi, kɔc ke rou aliu, raan tueŋ, Adan Majök, atɔ̈ ke tuaany, ë cïn amaliya la looi nïn wäär cï lɔ, acïn piɛth yen cï atheen, ku jɔl a wuthath. Ku Deŋ ë cï riaar wäär ë lɔ kuany wäär tënë ke liu. So na wäär ke lɔ bɛ̈n ku cïï tëden luɔi, ka kën kan bɛ̈n të tɔ̈ wɔɔk thïn, ku cuk muɔɔth të tɔ̈ en thïn. So wɛ̈ɛ̈tkë wek lɔ nyuc, ba ye wek tïŋ, lɔ den ca looi, aca nyuɔ̈th keek. Këya, kɔc rou ba kek cɔɔl tueŋ, Ai bɛ̈n bɛ̈ɛ̈th ke ya ku nɔm, anɔŋ kɔc ke go tɔ̈ since 2012, kɔc cït man nïm alɔn Ajök, të tɔ̈ raan ke yï bany Ayuɛl, ya kun mac, ku jɔl a kɔn cï ke kueen ke. Na nɔŋ members ken cï bɛ̈n, atɔ̈ ke tënë cï man wek tïŋ cɔk guɔ̈r aja tïŋ ëlɔ piny tënë, ke kɔc thɛɛr ke ku tak ëtɛ̈ɛ̈n, ka piɛth acan ba kɔc wek, bï baai, bï wek tïŋ. Ɛn, ya wek ca kek leec, ɛn ba lɛc aba tääu ëlä. Kɔc wën akɔ̈u cï luui, nyïïr kɛc kuɔ biäk de youth, ku biäk de dupiööc, ku jɔl ya ku nɔm, ku mɛ̈rkuɔn wën ye ke nïn tënë, wek ca kek leec. Aku nïn cï bɛ̈n kedhie, në ɣöl wääc biäk de Juba ku jɔl a Cirkat, wek ca kek loor, ba rëër wën wɔɔk ënë. Yen, Dhaman ë lɔ, ɛn cï bï jam arëët, wɔɔk abï ke bï jam, ke mïth ke kedhie, acie ke mïth GBC, ye ke bï kek jam, wël juëc acï ke thɔpɔn acï kek lueel nhial, ku kɔc kɔ̈k ye ke bɛ lɔ jam alä, abï dhiac ke lueel wël, ye kɔc cïn de tɔ̈ kɔc rökï, ku ye kanitha, kaam de yï kanitha, kën Gumbo, ku jɔl a BMC, akɔɔr acan ba ya lɛ̈k mïth. Ye kaam de yï kanitha, të yï raan ë kanitha, yï cieŋde, yï jamde, yï cathde. Ku raan yen ye lɔ yï BMC, yï kë cath yïde, yï kë cieŋ yïde, ee kënë yen ke cï wɔ ye tan ë köölë, bï naŋ kë thiin, ba bï lɛ̈k keek. Ee kënë atɔ̈ ya. Yen ee piath acan bï de kë cï ya looi, bï bɛ ya remember. So yen akutnɔm ë cï ɣɔn 2022, pɛɛi 9, date 3. So yen ajuɛɛr apiɛth acan buk ya looi ya every year. Wäär yen can bɛ̈n, guɔ lueel, ke mïthkë, ku lɔ le jäl cï man ke mïth ke cï lɔ piny, ku le Juba, ku le ku lueel, ɛn member da kut ë thoom de piny Cirkat. Ke bï jäl nyiëëde, na le Uganda, na le Bor, guɔ ke wërë thiik en ke guɔ ke looi. So yïn abun, wërëkë, abäk bï gam ënë, ke wëi tɔ̈ thïn, bï ke yiɛ̈n ke mïthkë. Na lɔ le Uganda, ke bï anyic yen nɔŋ thiëc jɔt rëër rɔt thïn. Na le Bor, ke bï anyic yen ë real member. Because kë cï rɔt looi, ë hukuma ye luel aye ɣaac wëi yen tɔ̈ thïn. Even jɔ wël ye, anɔŋ, ë naŋ rem dɛ̈ cï lɔ piɔ̈ɔ̈th wäär Uganda, lakin ŋɛɛr rɔt piɔ̈ɔ̈th ëtök. The same akutnɔm cï piath, cï man cï ke piath tënë ke mɛn dɛ̈ lɔ ku lueel ɛn ë tɔ̈ wäär Saint Peter. So kɔc ke Saint Peter, akɔɔr acan buk ke yiɛ̈n certificate ken ëköölë, ku bï ŋɛk bï këde jäl amuk. Na ë mɛn lɔ ŋaau, ku cïn certificate aka cie raan da kënë. Kɔc kuɔ ka thany ë cak ke piŋ nɔŋ ya tɔŋ Makuɔl ke lɔ dɔm aweel, PA. Ca piŋ ke ka mïth kuɔ ke. Mïth kuɔ në ke tɔ̈ tënë yadë, ke man yï nyan ke rariik, nyan Deŋ Ajäŋ, ake wïïr wäär. Luaak ëtën ake kɔc dït ake yïk wɛ̈ɛ̈t, ka nyic kɔc keek, lakin a members ka akutnɔm acie kɔc ke lek ye Gumbo. Ke kënë yen ke ke tɔ̈. Guest of honor, nyïïr bï jäl, jɔl a bunda, archdeacon, special guest, patron, piɛth acan ba bɛ̈n, bï certificate, bï ke bï gam, ke wëi tɔ̈ thïn. Ye. Ku cie raan cɔɔl, ke yïn dɔc bɛ̈n. Garaŋ. Garaŋ Ajuɔŋ, Deborah Ayan Monyjok Makuac, Monica Aluel Biar Deng. Yak dac bɛ̈n, Assumpta Riɛŋ Aleer Bul. Sara Kuany Deŋ Ajaŋ. Bäkï thiɔ̈k, bäkë. Now, kë bï looi. No, ke dhiɛk ke kɔc kan. Elizabeth Acuën Deŋ Ajaŋ, Peter Thɔn Buɔl Gak, Henry Akony Deŋ Leek, Homer Luka Oge, Stephen Gɔc Giɛt Ariik. Esther Akir Kuɔl Madiŋ, Priscilla Athok Giɛt Ariik, Rhoda Atɔŋ Deŋ Tɔɔr, John Many Awan Mac, Michael Mawun Lual Ajak, Ezekiel Atem Maker Atem, Esther Amol Biar Deŋ, Daruka Aŋer Manyɔŋ Thuc, Deborah Aluɛl Maluaŋ Atem, Deborah Kuir Kiir Ayuɛn, Mary Aja Makuɔl Tɔɔr, Hannah Apan Deŋ Garaŋ, Angelina Awan Kɔn Gak, Mary Amany Makuën Ajak, Rachel Aluɛl Mayen Ayuɛn, Margaret Awak Aruɛn Deŋ, Rebecca Ajɔŋ Biar Deŋ, Akuc William Mabil, Deborah Awek Mayen, Grace Aja Mayen, Deborah Adan Majuk Anyaŋ, William Aguer Deŋ Akec, John Diɛɛr Malual Atem, Mary Ayun Mabior Ajaŋ, Athɔ Cɔl Moses Dau, Rachel Abiɛi Manon Piɔk, Mary Alek Malual Wɛi, Sarah Akuɔl Deŋ Akec, Rebecca Awur Cɔl Moses, Isaac. Isaac Genial Maŋaar, Jacob Alony Ayuel, Rhoda Ajɔŋ Biar Deŋ, Tabitha Dɛu Magai, Margaret Amou Aleu Tuer, Rachel Luɛnh Deŋ, Elizabeth Akon Arɔu, Deborah Ayan Deŋ Akuɔt, Elizabeth Atɔŋ Atɔr Thii Kuiir, Sarah Alɔŋ Biar Deŋ, Pakita Nyakɔt Matik Puɔt, Barnabas Lim Dɔɔr Liɛm, James Aciɛk Makuac Agɔɔt, Philip Thɔn Malual Majök, Reuben Kuny Dɔɔr Liɛm, Moses Ayiɛɛi Mayɔm Ayiɛɛi, Jacob Leŋ Deŋ Leek, Stephen Gɔc Giɛt Ari, Solomon Dau Mayen Dau, Elizabeth Aguel Deŋ Cɔl, Rachel Nya Deŋ Cɔl, Priscilla Adin Mayen Dau, Martha Awuon Kiir Ayuɛn, Elijah Cagai Kuɔl, ke kɔckë kek acï wërëëken ke bɛ̈n bei, kɔc ke dhetem, aake cï rin ke rupit, so kaken aken bɛ̈n, abï ke yöök thaba. Martha Awuoi. Aywa. Priscilla Adit, Adit Maya. Rachel Yarde. Elizabeth Adit Deng. Solomon Dan Maida. Stephen Gony Gier. Hello. Yök dɛn ɔ, Jacob Leek, Leek Deŋ Leek. Moses Ayiɛɛi Mayɔm. Reuben Kunya Dɔɔr. Philip. Lɔ̈më Adan Biar Deŋ. Joseph Acieŋ Makuac. Barnaba Liam Dɔɔr. Liam Dɔɔr Liu. Bakita Nyakɔt Matik. Sarah Luo. Sarah. Aya, bäny thɛɛr ke rɔt ye ke cï kan muk, raan cï man diɛl nɔm tueŋ. Bäny ke dupiööc, ku jɔl aa bäny ke GBC, ke kɔc ke na nɔŋ raan tɔ̈u ënë, ka piɛth ë can bï cath tëde bï lööm. Na nɔŋ kɔn liu cï man raan cï Deŋ Ayuɛn, ke ka bï ke jal liu ë ta nɔŋ ɛn, raan tueŋ. Ee Deŋ Ayuɛn Deŋ Kuai, yen ke raan yen ë tɔ̈ɔ̈n ke dupiööc luaak tënë, anɔŋ certificate yen cï wɔ yen appreciate, ë lon yen cï looi. Marum John Majöŋ Deŋ Aguer, ke ye bɛ̈ny dupiööc luaak tënë ku acï tɔ̈. Daniel Deŋ Ajök, akën bɛ̈n, ku ke ye bɛ̈ny dupiööc luaak tënë. Majök Gabriel Thiɔ̈ŋ, ee bɛ̈ny dupiööc ku atɔ̈ tëde yïn ke ka buk gam an, na cï thok, ke bɛ jam yen ka ke biɛk ënë. Jɔl tueŋ bɛ̈ny, ba alɛɛc piny de mïth, ba bï lööm në kecin, kɔc cïn kɔc ɣöt wɔɔk. Kɔc aa ke cin maŋ, kɔc aa ke cin maŋ. Wël nïn, wël nïn. Ayï kɔc ye cin jam maŋ tënë arëët. Abraham Deŋ Ajäŋ, yen ke founder de akun since 2012. Na liu, ku tɔ̈ madam de, gam jɔŋ. Gam kërë kamande. Ya wec cin maŋ kërë kamande kërë. Mabruk. Ustaz Simon Yaŋ Deŋ, special guest, piɛth acan ba bɛ̈n tueŋ. Yen ma arëët. Engineer, patron of the day. Nɔŋ ku cïn Majär. Yen ku kɔc mur wo Majär nyin wäär të bï General Secretary kanitha Saint Peter. So, ya raan dït luaak, tɔ̈ kën wɔ kënë. Reverend Gayano David, yïn cuk cɔɔl mïthku, ayï recognize, bï naŋ kë thiin bï yen yïn. Na ni cie yïn wäär, the pastor in charge. Ka buk lɔ yen ya jal maŋ rëët. Barnaba Bol Cuɔl, ee bɛ̈ny number 2 along GBC. Ku zera tueŋ. Bɛ̈ny de akun, yen cɔl Henry Akony Deŋ Leek, anɔŋ gïn de. Yen ke dupiööc wäär yen. Raan de ba bɛ̈n. Dupiööc de bɛ̈n ya. Mama Rit. Ai, wecin, let's go. John Guɔn, ee bɛ̈ny akun ë yadäŋ. Na tɔ̈, abɛ̈n kan bï gïn de bï lööm. Raan dɛn cï lueel arëët. Kɔɔr ba wecin jam tam. Mama Rit. Yï cɔl Peter Thɔn Bɔl. Ayan ni bɔ, ee bɛ̈ny, yen tɔ̈ man thiinë, ku biak de nyïïr. Apɛ̈nkë, pɛ̈nkë, pɛ̈nkë. Në rin ke wun, ke raan ku cɔɔl ëmanë, ë röl adïn, ë Gumbo Deanery, yen ke bä cɔɔl Abraham Panthɛɛr Kelei, të tɔ̈ yen. Fadhal raandït. Wɔ lec Nhialic arëët cï Nhialic wɔ kony, ku wɔ bɛ tɔ̈ ɣet ë thaŋ cït kënë, buk ye luɔi piɛth cït kënë looi. An, mäth kɔc kɔ̈k kedhie, tɔ̈ Archdeacon rëër thïn, awu Archdeacon Peter Alel Maker, ku jɔl ya bäny ke dɔn wɔ leec, Archdeacon rëër thïn ke rëër ë cirkal. Ku jɔl ya diocese kɔ̈k tɔ̈ kenë wɔɔk ëtɛ̈ɛ̈n, ku yeku kɔc ke Juba wodhie. Ku jɔl ya kɔc dït bï bɛ̈n ke baai, ku abun kedhie, ku diäär, ku mïth nɔm ke loi ku në ye köölë. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ë Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn cï bï jam arëët, tën bï jam në wël kerou. Na lɔ wël kedhie, acï guest of honor, acï ke thöl, cïn wär cï döŋ. Ku yen ka yen piath bï raan ë muk thuur ë luɔi në ye köölë bï ya bɛ̈n ciëën, në cïn kë nuan ë bï jal bɛ̈n ciëën, cïn wär cï waan ë nɔŋ wɔɔk, ku wɔ ye kɔc nyuc ëtɛ̈ɛ̈n, nɔŋ mïth cɔɔr rɛ̈ɛ̈r, ku wɔɔk kɔc dït nyuc në ye manë, ayuk abun. Cïn kë cï döŋ wei, ayuk dupiööc, rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɣɛn ë mit piɔ̈u arëët, ku ke yɛn piɔ̈u miɛt, ee na ye lɔ kɔc de gup, ë cɔl gup ŋö, gup basic. Ke raan ëbɛ̈n ë lɔ thïn ëbɛ̈n, acïn raan ë döŋ wei. Ku lënë luui në ka, ke ka juëc kï lɔ rɔt, piɛth Nhialic pïïr. Ee ŋa la luui këde tɔ̈ ke ye, ku ŋa këde tɔ̈ ke në yen. Ku në ye köölë, ku wɔ cï wɔ nïïm mat në wɛ̈t de Yecu Kërtho, në ye köölë yen ka cɔk kɔc acïn në ye man ë wël ayum arëët. Ee wɛ̈t piɛth. Dupiööc ka ku nɔm de GBC, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee miɛt arëët në kɔc piɔ̈ɔ̈th tïŋ raan ë Nhialic gam bä juɛɛr cï riëëk kënë bï ya tɔ̈ në kanitha yic. Ee kënë Saint Peter në ye köölë, ku ke Juba ëbɛ̈n acï kuɔɔr nɔm në rin ke Nhialic. Yen ke ye nyuɔɔth ëna dɛ̈ ke wɔ, wɔ ke kɔc ke wɔ ya mɛ̈l ke Yecu Kërtho ku wɔ ye kuande. So wɔ le röt arëët në ye wɛ̈ɛ̈r. Kë lɛ bä lueel ke, në nɔŋ mïth thii, në nɔŋ wɔ wä mïth, në ye köölë, wɛ̈ɛ̈t ye bï lɔ röt nɔŋ week. Na nɔm arɛ̈ɛ̈r ɛn ëtɛ̈ɛ̈n, kë looi ëtɛ̈ɛ̈n, ke lueel tënë, cï rɔt piŋ kenë week, wek gɔ̈k rɔt, ku wɛ̈ɛ̈r akën rɔt piŋ. Ku ke piath na ca bɛ̈n ë cït tënë, ke piath bä wɛ̈ɛ̈r bï luaak. Bï miɔɔc ë wɛ̈ɛ̈r, yen ka ŋuan, tënë bï yen yic man në yen cïn ye lueel ëtɛ̈ɛ̈n. Ayïn ë nɔm päl piny, ku bä piŋ, ku bä luaak. Këdiën ya kɔɔr bäk luaak ke, piɛth Nhialic pïïr. Kë ya kɔɔr bäk luaak ë mïth, ë kë cɔl rɔ̈ɔ̈r, ku mat, ku nyiɛc cil, bä nyiɛc cil, bä nyiɛc cil në kanitha yic, bä nyiɛc cil në kuanduɔ̈n yic, bä nyiɛc cil në thukul yic, thukul yen ë gɛ̈ɛ̈r yïn thïn ëmën köölë, ke yïn ë mɛ̈thë de Yecu Kërtho. Wɛ̈tdiɛ̈n yen ka kɔɔr bäk luath ke wɔ ye mïth, piɛth Nhialic pïïr. Wɛ̈tdiɛ̈n aya kɔɔr bäk luath. Ë ya diɛɛr ë piath. Diɛɛr ë piath arëët. Ku kë thiin tɔ̈, abï rɔt juiir, ka bï piath ënɔŋ wɔ wët bï piööc. Nhialic cïn të cïn yen duɔɔr thïn, Nhialic ayuku duɔɔr në kajuëc, yuku duɔɔr thöŋ ku bul ku ŋö. Dïïrku, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen ke yen David piɔ̈u miɛt, go diɛɛr arëët. Go diɛɛr arëët, diɛɛr arëët në Nhialic nɔm, go tik lueel, ayïn cï jäl aa ɣöt, yïn cï yic pial. Na ku nɔm buk nɔm, aku nɔm yen loor yen ŋɔ̈ɔ̈r, yï lɔ bä diɛɛr wulë. Ku lueel akutnhom yen röt nuaarë. Awɛ̈ɛ̈r Yecu Kërtho man en ca gam, ka Nhialic man ca gam, en raan ë lɛ̈k nɔm arëët. Cä Nhialic pïïr, en ë diɛɛr en piath, ku Nhialic abï leec, ku yuku piɔ̈ɔ̈ny, ku yuku looi, në piɔ̈nda ëbɛ̈n, ku në cieŋda ëbɛ̈n, ku në nhiëërda ëbɛ̈n. Këde rɛ̈ŋde yen bɛ̈n jamde thök, cä Nhialic pïïr. Duku lɛc de Nhialic ka käk Nhialic yuku looi, duku ke ca dɔm kanitha yuku luath bɛ̈i. Duku ke ca dɔm piny, yuku ke luath bɛ̈i kuɔ yiic. Go rɔt wɔ dhia wɔ kɔc nyuc ke, agut ke mïth ke lɔ guur, yuku ka yuku looi ya wɔ ke Nhialic piɔ̈ɔ̈ny, ka yuku looi, ka tɔ̈u në luɔidu yiic, yuku ke luath bɛ̈i kuɔ yiic. Na ye cäŋ de Nhialic gɔl baai, ke Nhialic ë tɔ̈ kenë yïn. Yïn cäŋ de Nhialic gɔl në nɔŋ raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ke Nhialic ë tɔ̈ kenë yïn. Ku na yeku röt maan, ku buk röt bï jam nhiaar ë ye kaam thïn, ku döŋ tënë, ku lɔ ŋɛk nïn ë ŋɛk, ku ye ŋɛk ŋɛk ka ye ku liep, ka cïn kë luui ku ka thiɛɛi liu. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku wɔ kïn ka ya kuan ë Nhialic. Ëmɛn ke tham ka rëër wëmïth, bï raan rɔt cie ben ruɔ̈ɔ̈c në Yecu Kërtho yic. Luɔi Nhialic ke yïn koor, na lɔ dït lɔ nhiaardun, ke Nhialic abï bɛ ya yen ë muk thun yïn në dïïtdu yic, ka thiëëc ye luɔi wäär ke yïn rït bï la yen yic, ë cieŋdu yic ku pïïrdu yic ëbɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn bï jam arëët wär thiin yen ke bä bï thɔ̈n mïth, ke mïth cï bɛ̈n kä. Wä thaan ke ya wok bï piɔ̈ɔ̈c, mɔ̈k ke yen luɔi thïn. Mɔ̈k ke yen luɔi thïn, bï mïth dït röt waar. Bï mïth bïk röt waar, na yïk tɔ̈ en na kɔl ku wɛ̈ɛ̈r ke kac ben jäl. Ku na cïn raan piööc ke të cïn ke piööc ye manë, cï manë ke mïthke, ke ka cï tɔ̈, thiɛɛn Nhialic pïïr. Ku wɔ dɔ̈ŋ ke wɔ ke kɔc dïïr kä, ku luɔi looi ku wɔ ye lööm. Bɛ̈ɛ̈ikë mïth nhial, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wek cä ke leec. 2 minutes, hallelujah. JBC, hallelujah, wek wecin wal, hallelujah. Amen. Ku JCC, wek wecin wal, hallelujah. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ku JTC, hallelujah. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ku JCC, hallelujah. Ku SCC, hallelujah. Ku JC, amen. Ye ŋö kënë? Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, Nhialic kenë week. Ɛn cï honorable, ɛn ye Mathir, ɛn ye ID kɔn, ka ID kɔn. Wek muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku parish priest David Gayar, wun cä muɔ̈ɔ̈th baba rin ke Nhialic. Raan dït ɛn mission, ɛn mission Nhialic den. Wun cä muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔl a my brother Adol Akɛc, Nhialic kenë yï, cä Abraham, cä bɛ̈ɛ̈i Abraham, wun cä muɔ̈ɔ̈th arëët rin ke Nhialic. Taban, wek kɔc kuɔ jam aye looi ke entertainment. Alueel ë bä jam. Jɔl a secretary dan ID kɔn arëët, Mabiör Bol, Nhialic kenë yï. Anɔŋ raan ë Jebel Lemun tɔ̈ në ke diɛɛr anhiaada, ku bï kɔc muɔ̈ɔ̈th, raan ë Jebel Lemun, Jɔŋ ë Jöŋ Aliɛr, secretary, jakï röt nhial, kɔc ke Jebel Lemun. Raan tɔ̈ lɔŋ thïn, raan tɔ̈ dhɔl alɔŋ thïn jɔt rɔt. Yen ë cɔl Jebel Lemun, kë tɔ̈ dhɔl alɔŋ thïn. Yen kɔc ke Nhialic, na luel bä wïl kuany cök, systematic ka cï röt piŋ lɔŋ rin thïn. Ke wël ë bä wïl entertain ë cït kënë, ku bä luel an, Nhialic awëc thiëëc kë cï my brother Adol Akɛc kënë tïŋ cï looi, bï we mar mïth. Cä mïth we mïth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wëër amëë. Wëër amëë. Ye yïn ŋa ke cï ke dɔm wäär ke kuru, kɔc wäär cï ke la Rajab, ye ŋa cï dɔm ke cïn jɔk? Liu. Ele. Na raan cï dɔm kuru, acï raan, ku kuru, kɔc cï ke, kɔc tɔ̈ ke kuru, bï ke bï converted, bï ke bɛ̈ɛ̈i akutnhom thok. Buk ke looi, buk ke bɛ̈ɛ̈i akutnhom thok ëbɛ̈n, bï cïr kat akutnhom thok ëbɛ̈n, bï Juba bï akutnhom thok ëbɛ̈n, bï kënë ka buk looi, wɔ cï bï mïth kuɔn bï ya, ca bï. Thiɛɛi Nhialic pïïr, ë kënë ke thɔ̈n week, alɔ Rajab ëmën wɔ nɔŋ mïth, wɔ nɔŋ kë cït thïn, jënë ke diäk, atɔ̈ Rajab, ku wɔ nɔŋ mïth kɔ̈k cï ke ŋai ëtï, Ke wɛ̈ɛ̈r në ba lɛ̈k wek mïth ka cirkat, wek mïth cï bɛ̈n ë New Site, nyaanyku röt akutnɔm rac. Aleluya. Ca ŋïn në daai ɛn, akutnɔm në New Site, anɔŋ ŋïn nyïïr very beautiful. Anɔŋ ŋïn nyïïr thïn nyïïr arëët. Ku akutnɔm në cirkat anɔŋ nyïïr thoi, cak ŋïn athïn nyïn. Në ke cak akutnɔm anɔŋ nyïïr, në ke cak biɔŋ kun cak ke ciem Nhialic ënë wek. Biɔŋ kun acï ke thɔ̈k. Nhialic aŋuɔ̈t thiëëc, wek kɔc yen ë cï bɛ̈n. Ku kë jɔl ku looi, ëmɛn cï Nhialic we caa we ye beautiful, ku we ye handsome, yak Nhialic paan nhial yak leec, cï cak yï jëk, ku cï cak du Junub Thudan. Yak Nhialic leec ku gɔ̈k aliu. Kɔc aa kun thukul, ca piŋ, kɛn anɔŋ kë tɔ̈ nɔm Jiëëŋ. Jiëëŋ ë nyan thiin ë piɛth nyin ka ye lɔc ku luel go thiak. Ku yïn nyan thiin piɛth nyin dɛ̈ rɔt akun nɔm thon yïn cï thiak, yïn bï kuën thukul ya professor. Yïn ya nyan piɛth, yïn ya gäi na bä rɛ̈c në taar. Ku ka rɛ̈c nyan piɛth thɔ̈n dan kë very beautiful. Tän yï Kenya ala riɔ̈k. Yï Uganda ala riɔ̈k. Na bï nyan piɛth a, bï yï rɛ̈c në taar në taar rɛ̈c. Ka jɔl ŋic very beautiful ku thiëc. Ku na dial ke koor ke cï ben lɔ taai rɛc. Ku ke jäl a luui taai, ku jɔl yen a luui keth ke dït, ca piŋ. Ba ya luui taai, ku jɔl yen a luui keth ke dït kɔɔr. Ke ba ya bɛ̈n yen kɔɔr. Wo kë thiin ke wëi acïn wëi ba bï yen wëi Nhialic amë thiëëc, Nhialic ba bï la tɛ̈n thiëëc, ku wïc ku wään, ku jɔl wïc. Raan cï gam bï guɔ thiik. Ku kek aa ke woi ke nyin piɛth aa yï guɔ ba lueel ka piɛth nyin dhadu, ka yï lueel raan piɛth nyin ë guɔ lɔ gɔ̈k. So wek rac nyin. A special guest, Simon Yak Deng, Usas. Ku dupiööc kedhie, ku jɔl aa Kërtho cï guëër, yan Usas Joseph Akol Kɔŋɔɔr, wek cak mɔ̈ɔ̈th kedhie rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek mïth, we bä ke kɔn cɔɔl awën, na ye kɔc cak cɔɔl ke jɔt röt. Na kɔc tueŋ bä ke kɔn cɔɔl en cɔl Golden Bell Choir. Golden Bell Choir, na cä wek jɔt röt kärkë bes. Heaven Citizen Choir. Okay. That's very good. Servants of Christ Choir. Servants of Christ Choir. Golden Crown Choir. Trinity Choir. I learned that Jehovah Jireh Choir is not around. Jerusalem Choir. Abundant Grace Choir. Wek wedhie në nyïïnkun yiic, wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen aŋiɛc, Nhialic acï we cɔɔl, bäk ye tɔ̈u luaŋde, bäk ya kɛ̈ɛ̈nu, wek aa ye kanitha ë kööldä, yen aya nyic dɔ̈ɔ̈r Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wek bï cil apiɛth gämic, kɔc kɔ̈k ke week abï aa kɔc dïït cï ke kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n ë kööldä. Kanitha abï döŋ kenë week. Kë ba jal lueel wakun, kek mïth ka cï Nhialic ke lɔc, bïk nyïïnkun löök, yak ke nhiaar. Ku duɔ̈kkë macakël ë puɔ̈u thun, duɔ̈kkë lɛɛr ke yic. Macakël ë thun yak ke ca tɔ̈u kenë week, abï jäl ke riɛnyden, ku riɛnyden abï liep bɛ̈n kenë macakël ë ke. Na lik macakël ë ke looi nhiaar, jɔ liaar këde, lakin duɔ̈kkë tääu macakël ë thun yic. Ye nyuɔɔc kë Nhialic aduɔ̈c thiëëc. Aca piŋ, wään cɔl ɣɛn, aye lueel ka kut, ye cɔl Golden Bell Choir, ke ka looi anniversary den, establishment den wään cï ke looi, yen ka lui ke remember today. Ke yen ɛn, my brother, Peter Deng Deng Adit, from the Episcopal Church of South Sudan Province, wok ë cï ke cɔɔl buk bɛ̈n. Ke yen Peter Gɛrɛŋ acï nɛŋ anuaan, nɛŋ rɛɛc cï rɔt looi baai, yen ka kënë ca bɔ̈ tëde week, ku ka mäth week rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen akut cɔl ye Golden Bell Choir, I try to figure out yeŋö ye ke röt cɔɔl aya. Taban, Ustaz Joseph Akol Gäŋ, Akol Kɔŋɔɔr atɔ̈u tɛ̈n. Golden Bells, ke ye buk, kitam de diɛt. Yen na wäär ë thoŋ ë Jiëëŋ, ke ye diɛt ke ayeke cɔl Jereth. Ku yen Jereth ke aa Jereth ka yum, they are carrying as bells choir. Na jɔ luel a bells choir, ke wek dït cak rin ke. I want you to understand the meaning. Yen golden bells, meaning golden bells were an audible announcement of the high priest service. A beautiful sound, backed up by beautiful fruits. Anɔŋ fruit de cɔl pomegranate. Acï tɔ̈ ke wok fruit kënë atɔ̈ paan kɔc yen. Ee tiŋ ë luɔɔk, athith kɔ̈u, ku yen anɔŋ nyïn baŋ thïn, ku nyïn kɛɛnkë, ayeke looi ke ke ye pïu lek ade, ayeke looi ke ye juice. Yen ee tim mit. Yen timë, yen ka cït ke rin ke cak, ɣɔn cï diɛt juëc cak kanitha yic, gokë lueel aka bï a Jereth ka yum, bï wɛ̈t Nhialic lɛɛr piny nɔm, acan bï piny nɔm ëbën, bï wɛ̈t Nhialic nyic. Na kööl tueŋ wään cil kanitha keek, keek diɛt ɣaac ke bɛ̈n waar yiic në thok puɔ̈t piny nɔm, thousands of languages. Ku ka ye ke ket raan ëbën. Today, ayuk ke ket tɛ̈n, ku na lɔ paande kɔc kɔ̈k, ka lɔ yuk ke ket keek thoŋden. Cï man a lueel ëlä, rin ë bɔ̈ny lɔ̈ŋ abï melik luɔi. Ee ayuk ke ketku, ku aket kawaja, ku aket door, ku aket raan ëbën. Yen mïth kë na yak lueel aya golden bells. Do you understand the meaning? Yak deet. Okay. Ke ye köölë, alë ba lueel awɛ̈c dït, just a small portion of the meaning of the choir cak looi, në bï cï wek kɔc kɔ̈k cï wek ke cɔɔl. Choir juëc ëbën cak ke cɔɔl, acak ke bɛ̈i, acan bïk bɛ daai ë këdun, waya lueel akënë, abï Nhialic abï we thieei. Kë cɔl choir kanitha da yic aliu. Na ye 1994, wän ma John Paul Luɛɛl, cï ɣɛn piööc thoŋ ë cɔl accordion, cï liu mɛn ye miit, aɣɔn piööc ɛn yen, ke wo cï wo nïïm bɛ ciëët, ku luel, "Wabï dhil lɛ̈k akutnhom." Kutnhom de choir, we mïth we jam arëët, yen, ye heaven citizen kënë. Oh, okay, jur pe yek tui. Ai, we jaŋ diɛɛr we kɔc kuc yo. We Trinity wën we ŋa? Ai, we jaŋ diɛɛr we Trinity. Yen, wo akutnhom thiin koor bɛ̈n looi. Yen akutnhom tueŋ. Bï akutnhom juëc kun bï ja bɛ dhiëëth. Ɣɔn luɔi anen, ai kɔc gut thoŋ ye looi cɔl darababa, ke kakë kuany ke kanitha yiic ëbën, ku bïku jɔku thoŋ looi thoŋ ye yuiin dhïc, këdhie ye gut alë kënë, jɔku thɔ̈ɔ̈ŋ röl ëbën. Kalas, ku jël a thoŋ kuɔn awën ë ke cɔl accordion jɔku ke mat thïn. Ku lɔ ku bïï ku thoŋden cɔl adungur akuɛckë, bïku jɔku ke thɔ̈ɔ̈ŋ röt ku ale en kec. Christmas carol tueŋdan ë kanitha, ë kanitha ë Jiëëŋic, cï bɛ ya kë piɛth arëët, cï bɛ liɛɛr, ku acï bɛ piath. Yen kënë acï ja bɛ lɛɛr tueŋ, bï bɛ̈i weyiic ye thaarë. Aye mabruk, acän cäk thaarë dööt, ku cäk dööt ŋot bï we piööc ë diëër piɛth agut cï thaarë. Aya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kën week ë luɔidun yic. Yen we bäk lɛɛr kaniɔpkun, cän aa ustaz. Acie kärɛckun, aa kaniɔp. Rɛɛc atɔ̈ pei, rɛɛc abï yak dïït. Acä luel akärɛckun, arëk abï dïït arëët. Kë tueŋ, ee kë cɔl body dance. Cän ku guɔ̈p bï yääk, akɔɔr bï kɔc nyïïn tiit yen. Acie yiëk de guɔ̈p ëbën ee piɛth, anɔŋ yiëk de guɔ̈p kɔ̈k rac. Ɣɔn ee wo diɛɛr Panyindu, wo ke lɔ piny ëmään, na diëër ku ka ye ku looi ëlë. Ka ye reen ë bɔ̈ny nɔm ŋa? Ala raan ke lɔ piny ëmään. Meaning, wo le kɔc cäk ŋööm ke ye dït röt cuɔt, ku ke ɣän kɔ̈k aa dït tën, na looi arëët ke kɔ̈k aa cak aye ka lɔ kɔc cä lɛ̈k ke piɔ̈ɔ̈th kɔc kɔ̈k pei. So, ye kë ye looi body movements, aye control, aye looi maath, dhil control. Cak piŋ kën, acie diëër ëbën cï kɔc röt ŋany ëlë, yen ë cɔl stupid. So, aye kuany yic apiɛth, ana diëër kɔc nïïm ke bï a feeling, ku cï kɔc bï rac piɔ̈ɔ̈th, cï kɔc bï ja piɔ̈ɔ̈th wei. Cï rɔt deer kënë yu, ee kërɛɛcdun nɔ, Atɔ̈u diëërdun ë jɔ nɛ̈k tëde rɛ̈ wël alɔɔr, aba jɔ bɛ tïŋ cï piɛth tiɛŋ tiɛŋ arëët. Kënë kan, kë rɛ̈u, we cie ket, kɔc juëc ke wek aa cie ket. Aa jɔ diëër kem, acie jɔ lɔ raan jɔ rɔt mer. Ye ŋa lueel en kɔc aa ket, because diëër ë enjoyment. You mix your voice with the music, with the body dance, acan bï jɔ appealing nɔŋ kɔc kɔ̈k. Ku na ye diëër ke ye kë cï gur raan dɛ̈ rin ë kaar bä ka cie yic dukën. So kɔc abï dhil aa ket. Ye diëër ku lɔk yï ket. But anëŋ akut nïïm bä ke leec, man dɛn akut nïïm cakë tïŋ wën ëtënë acï ket, ku acakë piŋ röt. Kɔc tueŋ ë Jerusalem. Jerusalem Choir akut nɔm ŋic ket arëët ku aŋic diɛt. I appreciate you. Kɔc thiɔ̈k yen awën cï bɛ̈n tëde cɔl Trinity aa ket. Kë kën akɔɔr. Yen, kɔc kɔ̈k kɛn ke piŋ, abäk jɔ piŋ alë ba den ku ba tïŋ yek looi. Ladhim bä diɛɛr, ku lɔk yï ket. Ee kërɛɛc yïn nïm rɛ̈ɛ̈r awä kënë, wek ke ket. Wek miŋ ëbën, ye ŋa lueel ye miŋ yek diɛɛr, yek diɛɛr? Na jam guɔ miŋ ëbën, what is it? Kënë kan kërë diäk, kërë diäk, kërë diäk. Kɔc ke wek acie lɔ loi loi ke kanitha yic. Alueel ke bïk ya kɔc ke diëër abac. Ye ŋa lueel ë nɛŋ raan cï cɔɔl Nhialic ku bɛ̈ɛ̈i aa raan diëër kanitha yic? Ladhim bä ya lɔ luɔi ë käk Nhialic yic, ku ye lɔ löŋic, ku ye lɔ duööric, ku ye wɛ̈ɛ̈r Bible ye piŋ. Ë? Cï rɔt piŋ wek kɔc Trinity? Yen wɛ̈ɛ̈r aka bï löm ke rilic. Choir acï kek accuse, aa ye kɔc nhiaar diëër abac. Ku keek acie lɔ në käk kanitha yic. Aya lueel ëlä, tueŋ ke wɛ̈ɛ̈r rilic. Choir ëbën, ayeke jam ku lueel ka cie luui kanitha yic. Acie lɔ lɔ̈ŋ lɔ̈ŋ yic, acie luui lon dɛ looi, alueel ke ye kɔc ke diëër. Ku yen acïn raan cï Nhialic cɔɔl bï aa raan diëër abac. David aye diëër, ku yen ka ye mïlïŋ de baai, ku ye luui në käk Nhialic. Kënë abï dhil ŋic, ku akaar bäk lööm ë kërɛɛcdun, cä rɔt kan wuthandun. Kë cïn ka bä lueel, kanitha ë Nhialic ë tök. Choir tɔ̈ luaak ëtɛ̈ɛ̈n, jɔl a choir tɔ̈ Emmanuel, ku choir tɔ̈ Saint Paul, keek ëbën aa ye käk Yecu Kërtho. Abï ku dhil ŋic man adë kë yek looi ë luɔi tök, ku ke duöör ë Nhialic, ku ë Nhialic ŋa yek lɛɛc nɔm. Kënë abï dhil tɔ̈. Now, kë cuk bɛ̈ɛ̈i bei kanitha da yï cin. Mɛn, ku ka kɔɔr bï teek raan ëbën. Këriëëc ëbën abï dhil aa kë thöŋ. Na ye diëër, ke diëër abï dhil thöŋ kanitha yiic ëbën. Ee kë tueŋ. Kë rɛ̈u na ye duöör, ke wët ke duöör abï dhil kuany cök ke thöŋ. Wek aa lueel thoŋ pei, wek lueel thoŋ Muɔnyjäŋ. Kanitha yiic Episcopal Church yiic ëbën. Na ye wɛ̈t Nhialic cɔl Bible, ka bï dhil aa kueen ke thöŋ, yen ka cï këdɛn cɔl lectionary, ka cï ye bɛ̈ɛ̈i bei. Bï yïn abuur ëbën, bï raan ëbën nɛŋ buŋdɛn de kuɛ̈n, bï aa kuany cök, kë wëët ë luaŋ, abï dhil aa ye wëët ë kanitha kɔ̈k yiic. Yen aye wo aa mïth ke Nhialic tök. Kë ciëën, idara abï dhil thök. Kë cɔl church administration, church structure abï dhil aa the same kanitha yic ëbën, yen aye la kanitha ë Episcopal Church, ku ë kanitha tök. Mara duɔ̈n en buŋ cɔl ECS handbook, akɔɔr bï abuur bï kɔɔr bï tɔ̈ ke keek ëbën. It has all the details. Whether ye kanitha mɔ̈u thïn, wala structure of the church, cïman council. Akɔɔr bï council tɔ̈ Wulaŋ, bï thöŋ ke council tɔ̈ All Saints Cathedral. Bï dhil tïŋ kë wääc kanitha dai. So wek ëtënë, we cak lɛc ajuɛɛr bï cak looi, anyï jam arëët ku anyï gɛ̈ɛ̈u. Nyin de province, ku nyin da wo Peter Gɛrɛŋ de Adit, ke ye we cak mɔ̈ɔ̈th, we la kunɔmë. Abuk la tïŋ kë thiin ë pïu. Acie kërë cai, abï dhil jɔ akërë pïu abac. Ba cä bï lueel ë man bï aŋö, abuk jɔ bɛ̈n atïŋ. Ë ya Bɛ̈nydït atɔ̈ kenë week. Ke, aye ke cɔl Daniel Majer Agany, Agany Aguto, ke ka ye rin ke käkä. An cï bï jam arëët, ka bɛ̈n ke jam thïn, töŋ tueŋ ë miɛt ë piɔ̈u. An mit piɔ̈u arëët, pol cie kɔc pol, mïth kuɔn cï pol ë medanic në ye köölë, në pol cïn wek pol, ke kë cït kënë yen ke rɔt kɔɔr. Akaar buk la diu, akaar buk la diu, agoku dɔ jäl, birku. Pol cïn wek pol, yen ke kë yen ye nhiaar, acan buk naŋ nɔm lääu, ku yen ke yen ye nhiaar, acan buk ya tɔ̈ në gämic, acan buk ya tɔ̈ ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Miɛt ë piɔ̈u, Yen ke yï kɔɔr dït kɔɔr, na ye mïthken yïk pol në kenïïm, ke ka ye piɔ̈th miɛt. Ku yen ke man aye raan naŋ mɛnhde, amɛn wek mïth, yak pol waya, piɔ̈ɔ̈ckï dɔ̈ɔ̈r në kɛmkuɔn, ku mɛt ba piɔ̈th ya miɛt, yen ke ben kɔɔr dïtkuɔn piɔ̈th ya miɛt. Kë kaar bɛ lɔ thïn ke, Daniel Adol Abɛɛc, acï piɔ̈u miɛt arëët në ye barnamij alooi ca coordinated, ku të cïn e juɛɛr thïn, ala yum arëët. Activities ke kanitha ke ka ye lɔ tueŋ. Na cïn activities ke kanitha ke looi, ke ka cïn lɔ tueŋ tɔ̈. So, kë ca looi në ye köölë, ee miɛt piɔ̈u ënɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye kɔc tɔ̈ në idara de Saint Peter yic. Ee ye nyuɔɔth, na de ke wɔ cï wɔ cin mat, ku Saint Peter abuk laar forward. Man, shukran arëët, yen ke cɔk lijan kɔ̈k. Yen abuk koi, ku ka buk maŋa diäk, tök, ku rou, ku diäk. Yen ke kɔc wɛɛi kɔc tɔ̈ në idara yic. Cï man tɔ̈ wɔ wën David Gai Arɔk, raan tɔ̈ kënë wɔɔk ë idara yic. Kënë lɔ David Gai tök, lɔŋ PCC ë jäl, acï akuma acï jɔt ë lɔ Mamuria. John Alen Koor, ë raan de wɔɔk, ka cï bï mat kën wɔɔk në ye köölë, ku ka ya yɔ̈ɔ̈k dhil daai tëden tɔ̈ yen thïn, ku ka bï dhil a celebrate ke legacy de idara tɔ̈ yen thïn, kë cï rɔt jɔɔk ke. Ee cï kɔ̈k buk ke looi tueŋ, abï dhiɛl cï ke bɔ̈. Wek dupiööc, ba kuac piɔ̈ɔ̈c apiɛth, yen ke result de yen kënë. Na yak kɔc piɔ̈ɔ̈c piɔ̈n ë dɔ̈ɔ̈r, në mɛt, në nhiëër, ke yen ke kë ye bɛ̈ɛ̈i kënë. Ku na lɔ siasa në weyiic, ke community ë riääk, can kanitha yen ke community yen ke ye dɔɔr. Kë kɔɔrku kanitha yic, ee na bär ku cï opinion du wööc kenë opinion diɛ̈, ke bun ya ku ca lut aliu. Kïn looi amääth, ee cïn alë yïn ber bɛ lɔ dhuk tɛ̈k de wɛ̈tdun nya kën piŋ awël lɔ apiɔ̈u amääth. Kën yen ka kɔɔr rɔt piɔ̈ɔ̈ckï kɔc në dɔ̈ɔ̈r, piɔ̈ɔ̈ckï kɔc në pol. Kë cuk tïŋ ëman piɔ̈ɔ̈c, ee ye nyuɔɔth nɔn ade ke dupiööc kedhie aa loi londen në kanitha ë wääc yiic, ku kënë ee miɛt piɔ̈u nɔŋ wɔɔk, aman wek lecku kek arëët wek dupiööc. Kë kaar ba lueel nɔŋ mïth thii kuɔn cï pol në ye köölë, kɔc juëc ke week alë bï aa mïthkë në run tɔ̈ kënë ɣɛn, ku në run tɔ̈ kënë week. Kë kaar nɔŋ week, töŋ tueŋ aluel ayï wuur theek ku moor. Ca piŋ wɛ̈ɛ̈r ë, acie wuur ku moor yetök, ee cï wään muth dït, ee cï nyan kuc dït, ee cï wään muth ka raan dɛ̈ tɔ̈ lany yic töŋ ke yic, ee ba kek ya theek, ba piny nɔm ya theek. Kë luɛɛl ënɔŋ week ë ke, ee na yɔ̈ɔ̈k wën raan dït dhil ke pärë, ee na nɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u yïn du lɛ̈r, yen ke piɔ̈n de dɔ̈ɔ̈r, ku yen ke piɔ̈n kɔɔr Nhialic. Man tɔ̈ wek ke, wek la jik wɔ nyïïn, nhiac yen diëër wek ke në we piath wedhie acïn raan rac we yiic. Ku kë wec apiɛth, ee piɔ̈n ë dɔ̈ɔ̈r, piɔ̈n ë nhiɛɛr, piɔ̈n ë pol, nhiɛɛr pol wek kenë, yen ke la jik duɔ̈n. Ku na yak we nyïn gau, ku bä röt aa laat, ku yak teer, ke luɔi acï lɔ. Man kë liɛm ënɔŋ week, aya thɛɛk man yen ye riëëu ku nhiɛɛr, yen ke liɛm ënɔŋ week. De liɛm ënɔŋ week ee cïn, akɔɔr bäk ya cäŋ apiɛth. Yeŋa nhiaar en bï aa cɔl mɛnh rac në weyiic? Na cï raan nhiaar en bï aa cɔl mɛnh rac, kï yïn yï këpiɛth looi ë wuur nyin, ku në nyan kuc dït nyin, ku në mamadu nyin, acan bï yïn aa lueel kï yïn ë mɛnh piɛth. Të cïn kɔɔr bï yïn aa cɔl mɛnh rac, ke kë luɛɛl ë ke, yï cäŋ apiɛth, dun ë lat, na tooc cin kï yïn yï gam, dun ë dayuth, yï liep thieei bï cïn wɛɛr rɛɛc bɛ̈n bɛ yï liep. Kek aa wël na de ke lɛ ba we lɛ, ba ke lɛ week, ke we ye mïth kuɔn cï bɛ̈n ë ye kööl pol ënë. Abuk them arëët, ke wɔ ye idara de Saint Peter. Na nɔŋ wɛ̈tdun tɔ̈ yï piɔ̈u ye woi ke ke lëu bï idara de Saint Peter cä lɔ tueŋ, don't hesitate, kï luɔi wɔk approach. Ku ka kɔɔrku buk röt mat, ku bï aa tök yïku looi. Yen man ë cin acuk yök wäär ë nïn kë, wäär cïn thukul Saint Peter, cïn bɛ̈n acarawali, go mïth ke ŋuan, Gokï bɛ̈n ë top 10, ala wɔ tɔ̈ top three, mïth ke diäk ka tɔ̈ top three, if I'm not mistaken. Kë piɛth arëët, achievement piɛth. Ku ke mɛn ë ciëën kënë, so anhiaar ku buk kɔ̈k juëc kɔ̈k buk ke dhiɛc ke yuk ke looi. Ke kar ba lɛ̈k wek we mïth, na yï gɛ̈r apiɛth ë diɛɛr nhiɛɛr, ku yïn cie gɛ̈r apiɛth thukul yic, ka ca looi ke ye zero ë nɔm aŋau. Akɔɔr ba ya gɛ̈r apiɛth thukul yic, ku jɔl bï nyiɛɛr gɛ̈r en ke yïn ë mɛnh piɛth. Man ë markï kuɛ̈n, ku gäär, markï ë lon piɛth duɔ̈n yiic, dɔmkï thukul apiɛth, bï kɔc juëc ke week bï ke ya kueen, acar awal yic, na cï cɔk bɛ acar awal, kïn bï ya tiɛm apiɛth, bɛ ya na result piɛth. Dɛ kar ba lɛ̈k week, ke we ye mïth, we nɔŋ ye mïth cï ŋuëën cï dït, nyaaikï röt siasa tei, whether ye siasa community, ke siasa kanitha, ke siasa de ŋö nyaai rɔt thïn. Ee ŋɛk kenë gämde yetök, aköl aa thiɔ̈k, nyackï dïn ë. Ee ŋɛk kenë gämde yetök, aman na ayï bɛ̈n luɛɛk yïn yï bɛ̈n, na na de ke gämdu, yen ka yï piɔ̈ɔ̈k, ago gämdu ago riɛɛr. Man aye wɛ̈ɛ̈rë, yen anɔŋ kë bɔ̈ ku wɛɛc kenë yï nyin, yïn themeriit ba approach dhil ë dɔ̈ɔ̈r, ku cï wɔ rïp bï ya tɛɛt. Ɛn acï bï jam arëët acan piny aa wakɔ̈u, ku ka nɔŋ kɔckuɔn kɔ̈k nɔŋ wël piɛth cï wël luɛɛl keek, na de ke ke bï bɛ̈n ku bï wël kɔ̈k bï jau. Amit piɔ̈u arëët, ku ka nhiaar arëët bï naŋ activities kɔ̈k buk ya looi luaŋ Saint Peter. Man yïn Adol apɛɛc yïn cï wɔ wɛɛi arëët, kɔ̈k cït kakë abuk ke dhiɛc ke lui ke coordinated. Ku kë ba looi, ke ye wëi de week, ana ye miäkköl, ke de cït kënë bï rɔt bɛ looi, aa kek keem kuɔn cä ke guɔ̈rkɛ, kek aba kek dɔ̈ɔ̈r. Ka ye ke kɔɔr ke kɔ̈th aba ke gaam ke keemkë. Bä Nhialic kenë week. Engineer Daniel. Agut cï tënë, ke raan bï bɛ̈n ëmanë, ee Archdeacon de Rajab East Archdeaconry, abï bɛ̈n, ku abï kek The Golden Bell Choir abï bɛ̈n ku teemic, ku le tueŋ kenë jamde, en aa jiël thok ë jam alë, ka jiël Golden Bell Choir abï jäl guur cök ë diɛɛr, ku en ye thok ë program. Agut cï tënë, ke Archdeacon Peter Alir Maker, yen ka bï bɛ̈n. Thom ke Saint Michael Parish, wek ca ke recognize në nyinduɔ̈nic, kɔl ë cɔl Edna Canaŋ Can Yadäŋ. Wek nyin ka cï nau, ku ye të cïn ë gäär thïn, ee ke nyin raan ë cɔl Canon Daniel Deŋ Anhiany. Daniel Deŋ Anhiany, yen ë ke cï gɔ̈ɔ̈r, ke bï lɔ̈ŋ ke close. Ke man cɔl Daniel Deŋ Anhiany ye. Ka ba ke lueel akën ke ril, ke tueŋ ë lɛc, ɛn de kɔc ke Saint Peter, juɛɛr piɛth cï looi, bï celebration ë kööl bï guiir, ku ya lɛc ënɔŋ keek. Kë ba kaŋ lueel, kɔc ke Santa Andrew ke cï bɛ̈n wën ku lueel ka bï diɛɛr, ku ka cï bï diɛɛr. Kɔc Saint Andrew ku ya juɛɛr kɔc Saint Peter, ke ka liu, ajuɛɛrden. Ku na juɛɛr, kɔc ka Archdeaconry ë Jawaliec, yen ka cï ke la bɛ̈ɛ̈i can bï ke bï cɔl diɛɛr. Kek ka jɔl ë ŋic, ajuɛɛrden bï kek ke cɔl diɛɛr. Ku yïn raan wën ya thɔn, ku lueel ye yïn ë bï keek, Acɛn ë bï keek, ku na cï keek bɛ̈i, ke yï kë Nhialic gan, ke ka diɛt. So, raan ë jal lueel ka cï diɛt, abɛ̈n, ku ka ye Nhialic gan, ke Saint Andrew acie kërë mïth. Ënɔŋ kɔc mukul yen. So, jɔlkï lɔ lɛ̈k kɔc, kɔc mac bï jal a lueel ë kë cï looi ëlë. So, mïth thiëëk ke, wek cuk de ye mïth Saint Andrew. Ku week, wek nɔŋ awat ajuɛɛr ë kɔn kuany cök ë nɔŋ kɔn nɔŋ diɛɛr. Ye ke cɔk kɔc Jawaliec, ë suppose bï ajuɛɛr bï requested nɔŋ kɔc nɔŋ diɛɛr. Ëna wɛ̈t cï wuthat cï lueel wën, wɛ̈t cïn jam, wɔ ë col ë dek, ayuk lueel akutnɔm. Akutnɔm ë thööm, acie luui, ku ka ye diɛt. Këde rou, aye ke piɔ̈ɔ̈c diɛɛr, ku ka cie ke piɔ̈ɔ̈c Bible. Ku na ye raan thiëc diëër nyin, ku le dït nhial, ke raan en a jany, ku le lɔ kanitha dɛ̈i. Because acïn kë cï piŋ, këden tɔ̈ nɔm wään, ee diëër, ku ka cïn de nyin. So yen alimku nɔŋ week, ku we ye dupiööc. Ku we ye dupiööc, ba ke piööc ë ya ë Bible, ago naŋ kë lɔ bï nyiic. Ee bï ya yɔŋ, ku gäm yen bɛ̈n gam, acï bï ya nyuɔɔth keek ke thiek ke cï ke looi. Yen ke cɔɔk ku luɔi yuku looi në ye thaar, akɔɔr bï ya lööny ke ye këde gäm. Na ye këde gäm, ke ke ye Nhialic leec, ku ka ye Nhialic kɔc cak. Ee këde akɔɔr bä mɔ̈ɔ̈th piɛth. Cï bï cie diɛɛr de rɔn cï Kerod cïn kɔc cɔɔl, de nyan thiin bï diɛɛr. Na wën, le diɛɛr, ke ye këde miɛt ë piɔ̈u. Na le piɔ̈u miɛt, ke ke nɔm ë Jɔn Baptist ka cï bï thiic. Ë diɛɛr, acïn kë kuny kanitha. So wɔɔk, yökku diɛɛr ku yökku Nhialic nyiic. Yökku diɛɛr ku yökku gämda nyiic. Në käŋ kɔ̈th kedhie, ke ke ka yï ke luɔi ke kedhie, ke ke ten tɔc thïn, ke ke cɔl gäm. So ca ke gämduön, ca ke riɛr. Ku duɔ̈ɔ̈r yï wɔ Nhialic luɔn door, yak maar kën Bible. Wɛ̈t thii kënë, yen ke jɔ week, wak ku nɔm ëbɛ̈n cï guiir, aca leec arëët. Kɔc cï bɛ̈n ë Juba Diocese, na ku nïïm wäcii, abï Nhialic ke thieei. Kɔc bä nyuɔ̈th ke con, ku ka we bï kum kɔc, abï lɔ në rin ke Bɛ̈nydït. Wek ŋɔn bï döŋ cil kadiɛnë, wek bï döŋ rin ke Bɛ̈nydït. So, ɣɛn jamdiɛ̈ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajök. Nhialic ë kɔc ke nhiaar, rin ka cïn man looi ke Itharel. guɛɛl në kɔc rany. Yen man cï ku lɔ̈ɔ̈m ë tim kɔ̈u. Acïn madë bï dhɔ̈ŋ ë yen ë Kërtho lueel. Madɛn cï rɔt gam bï gun ë piny ë nhom. Madɛn cï rɔt gam bï gun ë rɛɛcda. Gun ë rɛɛc ë cuk looi ë piny nhom. Kërtho madë ku rɛɛc ë Kërtho Bänyda. Tuŋ ku gɔ̈ɔ̈rde ë la thiëëc bï wɔ wɛ̈ɛ̈k piɛth bï ɣɛn ë piny nhom. Lom ku keek buk wɔ nïm ciɛɛn ë thon ciɛɛn thon ë kärɛckuɔ. Bï ke looi ke kedhie, ka bï ke dol, ŋu bï looi ëbɛ̈n, ayeku thiöŋ në rinku, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër de Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wädhie athɛɛr. Amin.